Vinaka, kerea meda sa qarava na Kalou ena masu. Meda sa masu mada. Kemuni Jiova na neimami Kalou, keimami tacake vakayalotalai yani vei kemuni ena mataka vinaka nidai. Dua na mataka talei, dua na mataka totoka. Dua na mataka e rugurugu na draki, batabata. Mimiri vakamalutu na uca. Keimami vakavinavinaka vakalevu Turaga ni sa i koya na draki o ni vakarautaka vei keimami me tekivutaki kina na solevu kei na soqoni ni Bose ko Viti ena loma ni yabaki oqo. Era sa soqoni vata mai na qase, era sa sota tiko yani na valenilotu na Centenary. Era soqoni vata mai na tuirara levu ena loma ni valenilotu i Butt Street. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na veiyalo yadudua, na boli yadudua sa dabe ena mataka nikua. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga na veivakayarayarataki ni veivakayarayarataki mai kina, rawa kina vei keimami me keimami tiko ena mataka vinaka nikua. Thank you, Father God, for bringing us together this morning as a community of faith to come and worship you, to glorify you, to meditate on your word, to have a meeting this morning. Thank you, Father God, for the lives of our leadership of the Methodist Church in Fiji, all the tuirara levu who have been gathered today. Thank you, Father God, for bringing us together. We commit our short gathering into your name this morning. We also dedicate our service to you, and we pray, Lord, that you will continue to bless us, bless the Methodist Church of Fiji, and we hope that you will continue to fill us with your presence throughout our conference. In Jesus' name we pray. Amen. Kidavaki keda tale na mataka nikua ena yaca ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Au vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni da tiko ena mataka oqo me da mai qarava vata na noda veitalanoa vakavuvale, vakatuirara levu ena loma ni veiwasewase kei na loma ni veitabacakacaka eda sa dui cavutu mai kina ena mataka vinaka nikua. Au sa kidavaki keda tiko ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Vakanuinui tu ni na dua na siga vinaka vei keda na noda soqoni tiko na siga edaidai. Na noda sota nikua, eda sa na bosoka vata tu ga na vosa vakaviti kei na vosa vakavalagi. E curu maliwai keda tiko oqo era na wekada ena loma ni wasewase ni Idia, na wasewase ni Rotuma, na wasewase mai Rabi, ka vaka tale ga kina na o ratou na taukei ni tikotiko oqo na Wesley. Nuitaka ni da na tovolei me sotavi kece tiko na veimatoto duidui ni bula eda dui cavutu mai kina ena mataka nikua. Ka sa tu na vakanuinui ni na dua na soqoni vinaka vei keda na noda soqoni ena mataka oqo. Na sureti keda me da raica vata na ika340 ni sere. Eda sa bula ne, veikune tale tu, me da qai reki sara ga ka sere vei Jisu. Sureti keda me da na tu cake, da laga sarasara vakabulabula. Vinaka vakalevu na sere. Sureti keda meda na gole vua na Kalou ena masu, da na cavuta vata na noda masu ni Turaga. Eda sa masu mada. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni, me yaco mai na nomuni matanitu, me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami ena siga oqo na kakana e rauti keimami. Ni bokoca mada na neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra era sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi, sega ni mudu. Emeni. Lesoni nanumi me rogovi keda ena mataka nikua, na imatai ni Korinica, na kena wase 12, na tikina e 4 kei na tikina e 7. First Corinthians chapter 12, verse 4 and verse 7. Au na wilika vei keda na kena taumada na kena ivavadewa vakaviti, ena kena vavadewa ena noda Vola Tabu vou vakaviti. Kaya vaqo na iVola Tabu: Ia sa duidui na ka sa soli, ia sa dua bau na Yalo Tabu. Na tikina e 7: A sa soli vei ira na tamata yadua na ivakatakilakila ni Yalo Tabu me yaga kina. Kena ivavadewa vavalagi, I'll be reading from the Good News Translation. There are different kinds of spiritual gift, but the same Spirit gives them. Verse 7, the Spirit presence is shown in some way each person for the good of all. Ceguva, ceguva na Kalou na nona vosa wili rawa tiko vei keda ena rarama ni noda lesoni ena mataka oqo. Ulutaga au nanuma me noda ena mataka nikua: One body with many hands. Sa dua ga na yago, ia sa levu na ligana. A short reflection on clergy and deacons in partnership. E dua ga na vakasama lekaleka ga vakayalo ni noda cakacaka vata na italatala, na qase ni lotu, kei kemuni na itokani vakatuirara levu. There are different kind of gifts, but the same Spirit distributed for the common good. Na isolisoli e soli taucoko vei keda. Dina ga ni da sa dua ga na yago i Karisito, ia sa soli vei keda na isolisoli duidui ka veiwaseitaki vei keda ena ka e yaga raraba vei keda kei na noda lotu. Na vakasama au na talaucaka vei keda nikua, mo ni na raica kina na itokani vakatuirara levu, na bibi ni cakacaka vakatuirara levu, se na bibi ni cakacaka vakatuirara ni sa kacivi keda kina na Kalou, me vaka ga era kacivi ira na italatala ena cakacaka vakaitalatala, era kacivi na ivakatawa ena cakacaka vakaivakatawa. Keda tale ga na ituirara levu, e kacivi keda vaka tale ga kina na Kalou ena itavi sa nakita oti tu meda vakaitavitaki koya kina, me rawa ni yaga raraba tiko ga kei na nona lotu. In Act chapter 6, oqo na lesoni era vakalesoni kina na turaga qase levu veivuke ena yabaki sa oti, ena noda sota vata oqo ena yabaki sa oti, ena loma tiko ga ni valenilotu oqo. Era vakalesoni tiko na Cakacaka na kena wase 6. The apostle face a real and pressing problem. Dua na leqa levu era sotava na iapositolo. Ena nona a basika mai e dua na complain. Kevaka eda tiko na yabaki sa oti, vei kemuni na sega ni tiko rawa ena yabaki oqo, e dua na leqa levu a yaco. Eda na vakawilika ena Cakacaka wase 6. Ena nodra sa tekivu basika mai na duidui ni vakanananu. Ni sa sega ni qaravi tiko vakavinaka na itavi, se era sa sega ni qarava tiko vakavinaka na apositolo na nodra itavi. The Grecian widow were being overlooked in the daily distribution of food, while the apostle gave themselves for prayer and the ministry of the word. Sa ra ogaoga vakalevu o ira na apositolo ena nodra sa cakava tiko ga na cakacaka ni itavi ka kacivi ira kina na Kalou, ena nodra saga me vakatetei na kosipeli, ka ra sa guilecava na itavi bibi tale ni bula raraba e dodonu me ra qaravi kina o ira, e dodonu ga me ra qaravi se o ira na tiko leqa. It would have been easy and understandable for the apostle to simply appoint helpers beneath themselves, assisting them to lighten their load. But that is not what happened. Eda kila vinaka ni sa yaco na gauna era sa kidacala ga mai kina ni sa bibi ga na itavi era sa sega ni qarava vakataki ira. Na ka era sa qai cakava, era sa qai bose, era sa qai digitaki kina eso me ra veivuke. Ka basika mai kina na vakasama oqo ni deacon. Era na qai vakamacala sara kina vakavinaka na noda vulagi dokai nikua. Na duidui ni deacon vata kei na deaconesses. O keda na veiqaravi vakatuirara levu, keda oqo na deacons. Ya na kena ivosavosa ena Vola Tabu. Se na yaca e vakatokai kemuni kina na iVola Tabu na deacons. E sega ni kena ibalebale ya ni o ni sa na dikonesi baleta ni na kena vakadewa va feminist ya. Deacons and deaconesses vei ira na marama. Io, na gauna oqo sa ra tuirara levu tale tiko ga eso na marama. Kena ibalebale sa ra na okati tiko ira me ra deaconesses. E sega ni kena ibalebale ya ni ra sa dikonesi vaka era tiko oqo mai Samabula. E dua tale ni vakadewa ya. Io, eda na sega ni na vakilai vakatitobu ya. Era na qai vakamacala kina na noda vulagi dokai ena nodra na vakaitavi vei keda nikua. The apostle called the whole congregation together, and it was the church itself that chose seven men. Ka ra digitaki kina e le vitu, full of spirit and wisdom. Era digitaki na tuirara, se ra na tuirara levu, ni ra laurai, ni ra sinai tu ena Yalo Tabu, ka sinai tu ena vuku kei na yalomatua. Kena ibalebale na matacakacaka oqo, se mataveiqaravi oqo, e sega soti sara ni mataveiqaravi dodonu me da raici keda sobu, ni da via vakatautauvatataki keda kei ira beka na italatala, se o ira na dikonesi, se o ira na vakatawa. Sa dua na cakacaka bibi na cakacaka oqo. Na cakacaka vakatuirara levu. Baleta na cava? Baleta ni kacivi ira na Kalou, ka vakasinaiti ira ena Yalona, sa i koya na Yalo Tabu, ka vakasinaiti ira tale ga ena lomavuku kei na yalomatua. The apostle prayed and laid hands on them. From the very first moment, the diaconate was not invented as a lesser support role. It was recognized as a spirit-filled calling in its own right, equal to the dignity to the calling of apostle, though different in its shape. Vaka au sa kaya oti, e tautauvata vinaka sara ga na nona kaciva na Kalou e dua me lai qarava na nona cakacaka vakaitalatala ena itavi duidui ga era kacivi kina na italatala, ka ra dau tabaki kina na italatala me ra kena dau ena kena qaravi na sakaramede kei na vunautaki ni vosa ni Kalou. E vaka tale ga oya na nona kacivi e dua na tuirara levu ena nona cakacaka vakatuirara levu. E kacivi koya na Kalou baleta ni raica na isolisoli e tiko vua, ni rawa ni vakayagataki kei na lotu raraba i Karisito, ni da sa yago e dua bau ga ni lotu, sa yago e dua bau ga i Jisu Karisito, meda na cakacaka vata kina ena veigauna kece. Duidui beka na veitiki ni yago i Karisito, sa tautauvata ga na inaki e kacivi keda kina for the common good of the church of God. And notice the result. The word of God spread, the number of disciples in Jerusalem increased rapidly. Neither ministry alone produced that growth. It was partnership, word and service, pulpit and table held together that allowed the church to flourish. Na nodra cakacaka vata ena gauna ya o ira na tuirara kei ira na iapositolo, sa qai vakatotolotaka ka vakalevutaka na kena tubu tiko ga na lotu i Karisito oqo. Ka sega wale ga ni tubu ena wiliwili, ena tubu vakayago, sa tubu tale ga vakayalo ena levu ni tamata era soli bula ka ra lesu mai, ka sa tubu cake vaka tale ga kina na kedra iwiliwili o ira na apositolo. E tukuni vaqo, o ira sara mada ga na bete, o ira na bete ni lotu vaJiu, o ira na kawa ni bete. E dua na iwase ni kawa ni bete levu era qai veisau mai, most of the priest. Era veisau mai me ra mai vakabauti Jisu, baleta na cava? Ni sa qai cakacaka vata vakavinaka na cakacaka vakatuirara kei na cakacaka vakaapositolo ena gauna oya. Kena ibalebale vei kemuni na itokani vakatuirara levu, sa dua na itavi bibi o ni kacivi kina. E dina ni duidui beka na gaunisala eda dui digitaki kina. Sega beka ni vaka iratou na apositolo e rogo tiko vei keda ena iVola Tabu, me ra bosei ka ra digitaki vata ga ena dua na gauna. Io, eda raica ni duidui na sala eda digitaki kina, ia sa nona gaunisala kece tu ga na Kalou kei vei keda. E so vei kemuni na tuirara levu oqo e dau digitaki tu mai na bose vanua. E so e digitaki ga e bati ni tanoa. E so e lako sara ga ni vakadodonu ga talatala e nona vale, sa lai kerei koya, au sa vinakata mo sa noqu tuirara levu. Sega ni digitaki vakaveitalia. So ni digitaki mai vavanua, so ni digitaki vei talatala, so ni digitaki ga na dua na matagu ni yaqona ga na dua na yakavi, so ni digitaki ena vanua ni bose. E raici keda tiko na Kalou ka vagataka ira na veigaunisala duidui eso. Rawa ni vagataka na vanua, ko e kila vinaka tu na taledi tiko vei kemuni. E rawa ni vagataka ga na turaga na italatala ni sa vakasaravi kemuni tiko ka kila ni so na taledi tiko vei kemuni ena yaga vakalevu ki na nona lotu. Ka so era na soli tukutuku ga eso, qori e dua na turaga vinaka, dua na marama vinaka. E sinai tu ena Yalo Tabu. E tu vua na yalomatua, liga kaukauwa vinaka ni kena qaravi na lotu. Oqo na veigaunisala tani eso e dau vagataka na Kalou me digitaki kemuni ka lumuti kemuni kina ena cakacaka bibi oqo kei na cakacaka tabu oqo, me rawa ni tubu kina na lotu i Karisito, me yaco na nona lotu me lotu kaukauwa ka qaqa ni kena maroroi na vakabauta ena ilakolako eda sa lako tiko kina oqo. Paul later gives his pattern, fullest theological expression. God has placed a part in the body, every one of them, just he wanted them. Sa solia vei keda na Kalou na isolisoli yadudua me yaga raraba tiko ki na nona lotu. E levu na itavi o ni dau vakaitavitaki kemuni kina na tuirara levu. Era sa dau vakaraitaka tiko na qase levu veivuke na 100% ni nomuni cakacaka, e 80% ni na cakava duadua tu ga. E 20 sara na pasede ni nomuni itavi era na qai veivuke tiko mai kina na italatala, na ivakatawa, o ira na qase ni lotu, kei na so tale era na dau cau tiko mai na nomuni veiqaravi. Io, dua na iwase levu ni itavi o ni na cola duadua tiko ga. Sa nakita oti tu na Kalou baleta ni raica tiko na isolisoli levu e tu vei kemuni. Each part is deliberately placed, each part necessary, and no part complete without the others. Ena sega ni taucoko na veiqaravi kevaka eda na sega ni na cakacaka vata ena noda ilakolako. Clergy and deacons are not hierarchy of importance. They are a body of interdependence. E sega ni dua e cecere, sega ni dua e lolovira. Sega ni dua e tiko i cake, sega ni dua e lailai. Meda dau nanuma tiko ena loma ni lotu, sa tiko ga i cake o talatala, vakatawa, tuirara levu, tuirara, qai lako sobu, sega. E sega ni vaya ena loma ni lotu. Keda qo eda tautauvata kece sara ga. E duidui na itavi eda dui kacivi kina. Io, sa tu ga na vakanuinui ni da na dui maroroya na itavi ya me vaka ga eda kenadau kina. Io, meda na qai tovolea meda na cakacaka vata, we work in partnership. This is embodied most fully in Christ himself. The night before he died, the one with all authority in heaven and earth took up the towel and knelt to wash his disciples' feet. Eda na raica oqo ena Joni 13, 1 kei na 17. Ni a cuva sobu kina o Jisu ka taura na nona tavelu me qusia kina na yavadratou na nona tisaipeli. In that single act, Jesus dissolved any notion that teaching and serving belongs to different tier of holiness. Na holiness e sega ni wase me duidui, me dua e levu, dua e lailai, sega, eda tautauvata kece ga. Sa duidui ga na itavi e kacivi keda kina na Kalou. He taught with authority, he knew, he knelt with a towel, and both were fully his ministry. E via vakaraitaka tiko o Jisu vei iratou na nona tisaipeli ni gauna eratou sa na cakava kina na cakacaka ni veiqaravi ena nona ministry, eda sa tautauvata kece ga, baleta na cava? Eda sa cakava tiko ga na cakacaka e dui kacivi keda kina na Kalou. So, when clergy and deacons work together, not one commanding and the other complying, but both listening to the same Spirit, both accountable to the same Lord, both trusting the other's calling as much as their own, the church becomes again what the Acts chapter 6 pictures. People where the word is faithfully preached and the flock is faithfully cared for, because two calling held in genuine partnership are doing what neither could do alone. Ni kacivi keda tiko na Kalou ena cakacaka oqo, sa gadrevi vakalevu na noda veitauriliga, na noda tu vata, na noda cakacaka vata, na noda toso vata ena vuku ga ni lotu i Jisu Karisito. Let's work together, partners in one calling, that the word of God may spread and the people of God be truly saved. Eda sa liga kece tiko ga ni soi ni nona cakacaka na Kalou, meda dau ni veiqaravi vinaka, meda qaravi ira kina na tamata, qarava na lotu i Jisu oqo, meda qarava kina na cakacaka ni Kalou, me teivaki ka vakadeitaki kina na nona matanitu ena veivanua duidui sa kacivi keda kina na Kalou, me na rawa ni tubu tiko ga na lotu i Jisu oqo, ka vakatokai tiko na lotu Wesele me dua na lotu bulabula vakayago ka bulabula tale ga vakayalo, ni da sa cakacaka vata ena veigauna kece ga. Sa vakanuinui vinaka tu vei keda ena mataka vinaka edaidai, ni na dua na Bose ko Viti vinaka vei keda, na Bose ko Viti eda sa vakanamata tu kina oqo, ena yaca ni Kalou na Tamana, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Au na sureti keda me dua tale mada na noda sere. Au sa na kerei keda ke rawa ni laga mada ga vei keda e dua na chorus ena mataka nikua, ni bera ni na qai dua tale na masu sa na tekivu kina na noda soqoni, mai vakacavari kina na noda soqoni vakalotu ena mataka vinaka edaidai. Kerei keda meda sa tu cake, da laga sara vakabulabula ena mataka oqo. Vinaka vakalevu na sere, kerea meda sa gole vua na Kalou ena masu, meda sa masu mada. Kemuni Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na nomuni vosa vei keimami ena mataka nikua. Vakadeitaki keimami, ni vakarau keimami lako curuma na neimami sota ena siga vinaka oqo. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu Turaga na nomuni vosa, ni sa vakadeitaki keimami kina. Ni oni sa kacivi keimami ena cakacaka oqo. Ni ko ni sa kacivi keimami, oni na dau talai keimami yani ki vuravura, me keimami qaravi ira na tamata. Ia ena loma ni nomuni veitalai na Kalou, oni na dau tu vata kei keimami, moni na dau vakaukauwataki keimami, moni na dau ceguvi keimami, moni na dau vakalougatataki keimami ena itavi duidui oni sa kacivi keimami kina na neimami Kalou. Me keimami sa na yaga tu ga vakalevu ki na nomuni lotu na Kalou. Me keimami na veivuke vakalevu ena kena vakadeitaki ka teivaki na nomuni matanitu na Kalou. Maroroi na lotu oqo na lotu Wesele me dua na lotu kaukauwa qaqa ni kena tutaki na vakabauti kemuni. Me rawa ni yaco tale ga na lotu oqo me dua na lotu e rawa ni vakabula na neimami vanua, vakabula yadudua na bula ni tamata. E rawa tale ga ni veisautaka ka kauta mai na bula sautu, na tiko vinaka kei na vakacegu ena veisiga ni mataka. Ni qai vakalougatataka na vo ni tuvatuva edaidai. Keimami qai cuva ka masu ena yacamuni ga Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Cavuta na vakavinavinaka vua na noda dauvunau na mataka nikua, na italatala Sekope Waqa. Kemuni na sa qai yaco tiko mai, soli vunau tiko vei keda ka caka lotu vei keda na mataka oqo na italatala Sekope Waqa. Mai na vuli talatala, cakava tiko na nona masters, dua vei iratou na le vica na digitaki me ratou na tekivuna na masters program mai vuli talatala. Sa matai tiko na yabaki oqo, era na cavacavara ena yabaki vou. Ni sa vakavinavinaka vakalevu na italatala ena vuku ni kakana vakayalo keimami sa mai vakani kina ena mataka edaidai, ka sa koto na vakanuinui ena vakacavara vakavinaka na vuli ena yabaki oqo ka vaka tale ga kina ena yabaki ka tu mai. Eda sa veikidavaki vei kemuni na qai yaco tiko mai, ke o ni se bera ni register, na teveli tiko i tautuba, me volai kina na yacamuni, na nomuni wasewase, na tabacakacaka, na nomuni naba ni talevoni kei na email address kevaka e dua. Me rawa ni create-taki e dua na Viber group ni nona na qase levu veivuke, meda na dau veitaratara tiko kina ena veigauna ni oti na vuli oqo. Na program ga ni gunu ti na 11 kei na vuli oqo ena cava tiko ena 1 na kaloko ena vakasigalevu. Da cavuta tiko na vakavinavinaka vua na talatala qase e Wesley kei na tuirara levu e Wesley, kei na vakarautaki na ti, ka vaka tale ga kina na vakasigalevu. Ena sigalevu nikua ni oti na vakasigalevu, da sa sureti meda na gole kece na Epworth Hall. Vei kemuni se bera ni solia tiko mai na nomuni caukamunaga, kemuni na tuirara levu, e 23 ga na wasewase sa qai ciqomi ena yakavi nanoa. Se vo tiko e na kena vo me yacova ena 55 beka, 55, baleta eratou le vica tiko na wasewase eratou veivakani tiko nikua ni mataka ka vaka tale ga kina na macawa ka tu mai. Da sa kidavaka na noda vulagi dokai na mataka oqo, na italatala Isoa Vatanitawake. Talatala Isoa e qasenivuli tiko ena koronivuli vuli talatala. Ni vosota, ni vosota, ni vosoti au. Au kerea meu tou na tekivu tale mada vua na qase levu veivuke me na tekivuna vei keda na dua na veivakararamataki ni se bera ni na qai soli vua na noda vulagi dokai na italatala Isoa Vatanitawake. Au sa sureta na gauna oqo na qase levu veivuke me na mai dua na itavi vei keda ena mataka edaidai. Vinaka saka vakalevu vunivola ni vuli kei na turaga na qaravi keda tiko ena mataka oqo. Da vakadewataka saka tale ga na noda vakavinavinaka vei rau na itokani mai Davuilevu ena vuku ni itavi rau mai vakaitavi tiko kina ena mataka edaidai. Ni bera saka ni dua na noqu itavi, ena yaga meda veikacivi mada na mataka oqo. Da veikacivi mada, o cei sa tiko, o cei se bera ni tiko, Sa oti e dua na yabaki da qai sota. Wasewase o Bau, kerea mo dou tucake mada. Wasewase o Bau. Vinaka, wasewase o Bau, dua na noda vakasosoi vei iratou na wasewase o Bau. Wasewase o Ba. Wasewase o Ba. Ba. Yali tiko na nodratou tuirara levu. Vinaka, dua na noda vakasosoi vei iratou mai Ba. Wasewase o Beqa. Wasewase o Beqa. Yanuyanu voleka. Noda vakasosoi, vinaka vakalevu tuirara levu. Wasewase o Biaugunu. Wasewase o Biaugunu, vinaka vakalevu tuirara levu, vinaka vakalevu. Wasewase o Bua. Wasewase o Bua, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, levu era tiko i cake, vinaka vakalevu. Wasewase o Cakaudrove. Wasewase o Cakaudrove, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Cakaudrove. Wasewase o Cicia. Wasewase o Cicia. Cicia, se bera beka ni kele na waqa, vinaka. Wasewase o Davuilevu. Tucake wasewase o Davuilevu. Vinaka, dua na noda vakasosoi vua na turaga ni Rewa ya. Vinaka vakalevu, wasewase o Davuilevu. Wasewase o Lami. Wasewase o Lami. Vinaka vakalevu tuirara, vinaka vakalevu Lami, vinaka vakalevu. Wasewase na Idia, wasewase ni Idia. Wasewase ni Idia. Sega ni dua, vinaka. Wasewase o Kabara. Wasewase o Kabara, vinaka vakalevu tuirara levu, vinaka vakalevu Kabara. Wasewase o Kadavu. Wasewase o Kadavu, vinaka vakalevu kemudou mai Kadavu. Dua mada na noda vakasosoi vei iratou mai Kadavu. Wasewase o Kinoya. Wasewase o Kinoya, vinaka vakalevu tuirara levu, vinaka vakalevu. Wasewase o Koro. Wasewase o Koro, vinaka vakalevu, ratou sa tucake tiko mai cake, vinaka vakalevu Koro. Wasewase o Lau. Wasewase o Lau. Vinaka vakalevu Lau, vinaka vakalevu na yaco mai. Dua mada na noda vakasosoi vei iratou na lako mai vakayawa. Wasewase o Lautoka. Wasewase o Lautoka. Se bera beka ni kele mai na basi. Wasewase o Lomaiviti. Wasewase o Lomaiviti. Vinaka vakalevu Lomaiviti, vinaka vakalevu. Wasewase o Lomaiviti e cake. Wasewase o Lomaiviti e cake, sa duri tiko mai cake ya, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Lomaiviti e cake. Wasewase o Macuata. Macuata, vinaka vakalevu tuirara levu. Dua na noda vakasosoi vei iratou mai Macuata, vinaka vakalevu. Wasewase o Magodro. Magodro, vinaka vakalevu, se bera mai o Magodro. Wasewase o Makoi. Wasewase o Makoi, se bera tale ga mai o Makoi. Wasewase o Matailobau. Matailobau, vinaka vakalevu tuirara, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Wasewase o Matuku. Matuku, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu tuirara levu, vinaka vakalevu. Wasewase o Moala. Wasewase o Moala, vinaka vakalevu Moala, vinaka vakalevu. Wasewase o Nabua. Wasewase o Nabua, vinaka vakalevu, vinaka Nabua. Wasewase o Nabukebuke. Nabukebuke, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Wasewase o Nadi. Wasewase o Nadi, Nadi se bera beka ni kele mai na waqavuka. Wasewase o Nadroga. Nadroga, vinaka vakalevu tuirara levu. Dua mada na noda vakasosoi vei tuirara levu. Sa na cava tiko na nodra veiqaravi na yabaki qo, vinaka vakalevu. Wasewase o Naitasiri. Naitasiri, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu tuirara levu, vinaka vakalevu. Wasewase o Namoli. Wasewase o Namoli, da kidavaka tiko na tuirara levu mai Namoli. Dua mada na noda vakasosoi vua na tuirara levu mai Namoli. Wasewase o Nasavusavu. Nasavusavu, vinaka vakalevu Nasavusavu, vinaka vakalevu. Wasewase o Natewa. Wasewase o Natewa, vinaka vakalevu Natewa, vinaka vakalevu. Wasewase o Nausori. Wasewase o Nausori, vinaka vakalevu tuirara, vinaka vakalevu. Wasewase o Navatu. Wasewase o Navatu, vinaka vakalevu tuirara levu. Wasewase o Navosa. Navosa, se bera mai o Navosa. Wasewase o Navosaiata. Navosaiata, vinaka vakalevu tuirara levu. Wasewase o Nawaka. Wasewase o Nawaka, vinaka vakalevu, da kidavaka tiko na tuirara levu i Nawaka. Dua mada na noda vakasosoi vei iratou i Nawaka. Wasewase o Ra. Wasewase o Ra, vinaka vakalevu Ra, vinaka vakalevu. Wasewase o Rabi. O ratou na wekadatou mai Rabi, dua mada na noda vakasosoi vei iratou mai Rabi. Wasewase o Rewa. Rewa. Ratou wasewase o Rewa, vinaka vakalevu, da vakavinavinaka vei iratou na taukei ni qele, dua mada na noda vakasosoi, ni ra maroroi keda tiko nikua. Wasewase o Rotuma. Wasewase o Rotuma. Bera mai o ratou mai Rotuma. Vei? O, dua na noda vakasosoi vei iratou mai Rotuma, vinaka vakalevu. Wasewase o Suvavou. Wasewase o Suvavou, vinaka vakalevu tuirara levu, dua na noda vakasausau, sa cava tale tiko ga na nodra veiqaravi vakatuirara levu ena yabaki sa oqo. Wasewase o Tavua. Tavua, vinaka vakalevu tuirara levu, vinaka vakalevu Tavua. Wasewase o Totoya. Wasewase o Totoya, vinaka vakalevu, da kidavaki rau mai Totoya. Wasewase o Vanuabalavu. Vanuabalavu, vinaka vakalevu Vanuabalavu, da vakavinavinaka tiko mai lewai keda e dua na tuirara levu marama ena mataka oqo, dua mada na noda vakasausau. Dua mada na noda vakasausau vei Vanuabalavu. Sa isevu ni tuirara levu ni tabacakacaka beka me dua na marama ena mataka nikua na wasewase o Vanuabalavu. Wasewase o Vatukarasa. Wasewase o Vatukarasa, vinaka vakalevu Vatukarasa. Vakaisosomitaki tiko tuirara levu mai Vatukarasa, laveta mada na ligamuni. Tuirara levu, au sa veisau tiko na tuirara levu ni wasewase o Vatukarasa, vinaka vakalevu. Wasewase na Wesley, taukei ni valenilotu. Dua mada na noda vakavinavinaka vua na tuirara levu. Tou na tala tuirara levu na Wesley. E Sau Waira. E Sau Waira. Vinaka vakalevu na soko mai vakayawa. Dua mada na noda vakavinavinaka vei iratou mai Yasau Waira. Yasau Waiata. O ratou na iyala ga viribaiti keda tu, vinaka vakalevu Yasau Waiata. Dua na noda vakavinavinaka vei iratou na Yasau Waiata. Dua beka na iwasewase e lutu ena mataka nikua, au sega ni kacivaka, Vatulele. Vunidakua, da vakavinavinaka vei iratou mai Vunidakua, wasewase o Vatulele. Tu cake Vatulele, Vatulele. Tiko i cake, vinaka Vatulele, da masulaka tale tiko ga na tuirara levu ni wasewase o Vatulele e curu tiko e valenibula ena gauna oqo. Da vakadewataka tiko na vakanuinui vinaka. Ni na vinaka, au vakabauta ni sarasara tiko mai na mataka oqo, ni na rawati totolo tale na bula ena vanua ni veivakabulai. Wainimala. Wasewase o Wainimala. Vinaka vakalevu Wainimala, da kidavaki iratou mai Wainimala. Dua tale lutu. Wasewase o Verata. Vinaka vakalevu Verata, vinaka vakalevu tuirara levu. Dua tale. Suva, wasewase o Suva. Dou vosoti au Suva, vosoti au niu guilecavi kemudou na Suva. Vinaka vakalevu Suva, dua mada na noda vakavinavinaka vei iratou na Suva. Sa vinaka saka vakalevu. Au vakabauta ni da sa tiko kece ena mataka nikua, da vakavinavinakataka na nona veivakarautaki na Kalou. A rawa ni da mai tiko me da qarava na ikarua ni noda bose na tuirara levu, me vaka oqo na kena irairai, ka dau vakayacori voli ena veiyabaki, eda dau lai qarava voli ga na loma ni macawa ni bose. Ia na yabaki sa oti sa kena isevu me da sa mai dua mada ga na noda veitalanoa sara ga vakavuvale. Sa kena ikarua saka tiko ni yabaki, na yabaki sa oqo. Vinaka, au sa vakatatabu saka tiko ena itaukei ni vanua, na donu mai vei ira saka na gone turaga na Tui Suva, ka ra dau lewe saka tale tu ga ni noda matabose sa oqo. Au vakatatabu saka tiko ki na itikotiko vakaturaga i Kubuna, na nodra itikotiko na turaga na bale na Tui Kaba, na Vunivalu, i Burebasaga na gone marama bale na Roko Tui Dreketi, kei na vanua vakaturaga na Tovata. Ni sa bula vinaka na noqu itokani vakatuirara levu. Tuirara levu ni wasewase, tuirara levu ni tabacakacaka, kei kemuni na tuirara levu ni veikoronivuli ena noda bose ni 2026. Eda sa vakavinavinakataka na Kalou ena nona veimaroroi kei na nona loloma sa rawa tale kina vei keda meda mai sota bula ena siga nikua. Eda sega ni guilecavi ira na noda itokani era sa mai lutu koso ena sala ni ra sa lesu ki vale ni sa oti na itavi. Eda sa vakavinavinakataka na nodra bula kei na nodra vuvale ena vuku ni cau levu era sa mai cau oti kina ki na nona lotu na Kalou ena lotu Wesele. Au sega tale ga ni guilecavi ira na noda itokani era sa na mai cegu tiko na cakacaka vakatuirara levu ni wasewase kei na tabacakacaka. Eso era sa cegu oti ena vula o Epereli ni oti na veidigidigi ni bose vula tolu, ka so era na qai cegu tiko ena mua ni yabaki sa oqo. Malo vakalevu na vosota kei na nomuni dau tokoni ira voli na nomuni talatala, ka vakauasivi na veiqaravi levu ko ni qarava galugalu tu mai ena gauna ni nomuni qarava tu na itavi vakatuirara levu. Sa tu ga vua na Kalou na ivakatale vinaka duadua ni nomuni veiqaravi ena yalodina kei na vosota. Eda sega tale ga ni guilecavi ira na qase levu veivuke era sa mai luvata oti na ivava ni veiqaravi, kau sa mai daramaka saka tiko ena gauna sa oqo. Eda sa vakavinavinakataki iratou na itaukei ni valenilotu ena nodratou vakadonuya me mai qaravi tale eke na noda bose na tuirara levu, ka ratou sa bole tale tiko ga me ratou na vakani keda tiko ena siga taucoko nikua. Sa mai tomani saka tiko oqo na ikarua ni yabaki ni noqu veiqaravi vakaqase levu veivuke. Kevaka e donu na madigi ena yabaki sa oqo, ia sa na rawa ni vakacavari yani na yabaki tolu ni veiqaravi ena 2027. E vica saka na ka au nanuma meu vakaraitaka vei kemuni na noqu itokani vakatuirara levu ena noqu itavi vei kemuni ena mataka nikua. Dua, na noda yavu ni vakavulewa. Ena yaga meda na kauwai na tuirara levu ena kena dikevi na noda yavu ni vakavulewa ni 2016 ena yabaki saka mai oqo. Na vuna saka oya ni galu saka tu na cakacaka vakatuirara ena noda yavu ni vakavulewa ni 2016. Niu raica vata kei na yavu ni vakavulewa ni 1984, e maroroi tu kina na cakacaka vakatuirara. Ia e so na tikina e yaga tale ga meda na dikeva, meda dikevi tale kevaka eda nanuma me vaka kina. Au nuitaka ni na rawa ni dua na noda komiti na tuirara levu meda na biuta vata me na rawa ni qarava na kena vakatututaki na veika me baleti keda ki na yavu ni vakavulewa vou. Kena ikarua saka na cakacaka vaqase levu veivuke. Kemuni saka na noqu itokani, na itutu sa oqo au raica ni ganita vakavinaka e dua sa qarava oti mai na cakacaka vakatuirara levu me vaka ni nona itavi me tuirara levu ni Bose ko Viti. Ena yaga meda na raica sara vakabibi o koya eda nanuma me na dau digitaki saka ki na itutu oqo, ka ni tutu ni nomuni qaravi na tuirara, vaka kina na kena veiliutaki ni noda lotu. Au nuitaka saka tale ga ni rawa ni da na biuta vata e dua na vakatutu ki na yavu ni vakavulewa vou me baleta na nona dau qaravi na qase levu veivuke, me vaka na nona ivotavota kei na nona valenivolavola, me baleti ira era na qai veisosomitaki saka tiko mai. Kena ikatolu, na vuli ni tuirara. Ena gauna sa oqo, sa mai qaravi oti kina e 15 na iwasewase ena vuli ni veivakararamataki na cakacaka vakatuirara. Na veiwasewase sa qaravi oti me vakataki Vatukarasa, Rewa, Bau, Vunidakua, Rotuma, Veiwekani Ceva, Vuda, Ba, Biaugunu, Koro, Matailabau, Tavua, Kinoya, Wesley kei na iwasewase o Lomaiviti. Oya e 15 na iwasewase sa qaravi oti. Au nuitaka ni sa na vakavotukanataki eso na veisau ena ivakarau ni noda veiqaravi ka vaka kina na noda veimaliwai kei ira na noda italatala vei kemuni na veiwasewase ko ni sa qaravi oti. Au sa vakavinavinakataka vakalevu na veiqaravi au laki sotava ena noqu yaco yani ki na nomuni veiwasewase. Ki vei kemuni saka na veiwasewase ko ni se bera ni qaravi, au sa tu vakarau meu na lako yani ki na nomuni veiwasewase, ka noqu takete saka tiko oya me na qaravi rawa e 25 na iwasewase ena yabaki saka oqo, ka me qai vakacavari ena yabaki saka mai oqo. Kena ikava, na noda vola dusidusi ni cakacaka vakatuirara. Ena gauna sa oqo, sa biu vata tiko kina na lewe ni noda ivola dusidusi se na noda handbook na tuirara, kau sa kerea saka na nomuni veivosoti na noqu itokani ena vuku ni kena bera na tabaki ni yabaki ena yabaki sa oqo. Ia, au sa na tovolea kei iratou na kena komiti me sa na tavoci na noda vola dusidusi oqo ena gauna vata saka oqo ena yabaki mai oqo me na yabaki mai oqo. Au sa vakavinavinaka tale ga vakalevu vei ira na noda vulagi dokai nikua, ni sa na rawa ni ra na mai veivuke ena kena biu vata na lewe ni noda ivola ni veiqaravi na noda tuirara. Kena ikalima, na noda matabose na tuirara. Au gadreva meu vakamatatataka saka vei keda ena noda mai sota saka tiko oqo, e sota ga ni noda veivakararamataki kei na noda veitalanoataka na veika me baleta na noda veiqaravi. E sega saka ni dua na kaukauwa e tu ena matabose oqo me vakatutu ki na Bose ko Viti se ki na Bose ni Yabaki me vaka ni sega ni tu ena noda yavu ni vakavulewa. Ia, au nuitaka ni dua na gauna sa na rawa ni vakalawataki tale ga na noda matabose me vakataki ira na bose vakaitalatala, na tuirara levu me vaka na katuba sa tu oqo ena kena vakavoui na noda yavu ni vakavulewa. Oqori saka e vica na ka au gadreva meu vakananumi keda saka kina na tuirara levu ena mataka nikua, ni bera ni tomani na noda bose kei na noda veitalanoa. Au nuitaka ni da na maroroya na noda veiqaravi na tuirara levu ena noda veitabacakacaka kei na noda veiwasewase eda sa dui veiqaravi kina. Me talave cake tiko ga na noda veiqaravi na tuirara levu, ka me kakua sara ni dua na gauna ena dusi kina na noda veiqaravi ni da sega ni kila na tuirara levu na qarava na noda itavi. Kemuni saka na noqu itokani vakatuirara levu, ena dau tukuni keda kei na noda veiqaravi na ituvaki ni iyau ni lotu ena nomuni veitabacakacaka kei na veiwasewase. Au na vakaruasakataka tale. Kemuni saka na noqu itokani vakatuirara levu, ena dau tukuni keda kei na noda veiqaravi na ituvaki ni iyau ni lotu ena nomuni veitabacakacaka kei na nomuni veiwasewase. Me vaka na irairai ni vale ni talatala. Oya na keda irairai na tuirara levu. Na irairai ni vale ni lotu, na dinau. Oya na keda irairai na tuirara levu. Ena noqu qarava voli mai na vuli ni tuirara levu, au sa vakabibitaka tiko ga kina na noda rawa ni vakatubura na iyau era sa biuta tu mai ko ira era sa liu oti vei keda na cakacaka sa oqo. Ni vakatuburi na iyau ni lotu ena ligada ena rawati ena noda tatadra ka tuvatuvaka na tuirara levu. Au sa nuitaka ni da na tovolea me da vakavinakataka cake tiko ga na noda veiqaravi, me na rawa ni da solia vei ira era na qai sosomitaki keda mai na irairai dina ni veiqaravi vakatuirara levu, ka me na dau taleitaka kina na Kalou na vakayagataka na noda bula kei na noda vuvale. Au sa nuitaka ni ko ni na marautaka na ituvatuva e vakarautaki ena siga edaidai me baleti kemuni, ka vaka kina na macawa dua ni bose sa tu oqo e matada kei na nomuni veiqaravi. Ena yaca saka ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu, au sa dolava na noda bose kei na noda veitalanoa na tuirara levu ena 2026. Vinaka saka vakalevu. Vinaka saka vakalevu na kena dolavi tiko na noda vuli ena mataka oqo. Gauna oqo sa na sureta tiko na noda vulagi dokai ena mataka nikua, na italatala Iso Vatanitawake, me na mai vakaitavi vei keda ena mataka nikua. Ena yaca saka ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Sa vakabula saka tiko yani ki na sota ni tuirara levu. Na liga bibi ni veiqaravi na loma ni noda lotu, lotu Wesele, se vakadinadinataka, era vakadinadinataka na noda qase, se vakadinadinataki tu ga edaidai. Au via cavuta saka na vakavinavinaka ena vuku ni mai tau saka tiko na vosa ni veikidavaki, ena vuku i keirau na veitokani, na ilakolako mai Davuilevu, na vuli talatala. Vakabauta ni da kidavaki taucoko tale tu ga kina. Keirau ni da cavuta mada ga na noda vakavinavinaka ni da mai kidavaki tiko nikua. Sa vosa vinaka na vosa kau dau vakaravuita tu ki vei kemuni saka na tuirara. E nomuni cakacaka saka oqo na veikidavaki. E tiki tiko ni nomuni veiqaravi. Ni na qai raica tale niu na biuta toka i cake. O yau vakavinavinakataka ni da mai ni vakayacori vei keda, da kidavaki taucoko kina ena mataka edaidai. Ena yaca saka ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu, sa tekivu saka tu kina na noda vuli ka golevi tu edaidai. O ni rogoca saka tiko ni vakamacalataki tiko se talanoataki tiko e vica na ka lalai me baleti au. Au a lai tiko vakavuli mai PTC, e walu taucoko na yabaki noqu lai tiko mai kina. Koya ena via tu tale ga kina noqu kere veivosoti na mataka nikua, ena vuku ni nomuni ilavo ko ni dovia, keitou a lai tu kina vakavuvale na lai vuli. Keitou sa lai tiko mai kea, keitou sa kila tiko ni sa levu tiko na rorogo, keitou kana vosa kina. Drodro kina na wainimata. A sega wale ga ni dua a mai rogoca na neitou italanoa me keitou talanoataka na cava na bolebole keitou a lako curuma. Dina ga ni sa lai tekivu veitalanoataki tu ena koniferedi. Io, ena gauna au a cakava kina noqu masters, e dua na ka sa lauta dei tiko na lomaqu, meu na vola na itukutuku me baleta na nodrau veiqaravi se na nodrau cakacaka vata, na cakacaka vakaitalatala kei na cakacaka vakatuirara. E levu era kaya vei au, o vakalevutaka ga na nomu thesis ko a vola, na nomu a cakava na nomu BD. E rawarawa. Ena kena ivosavosataki era vakayagataka, the preliminary work has been done. Dua na iwase levu ni cakacaka sa qaravi rawa tiko. Iko lako ga o lai tosoya. Ia na yaloqu i loma e guta tiko ga, sega ni via druka vakadua niu vinakata meu na vola e dua na ka me baleta na cakacaka ni cakacaka vakatuirara kei na nodrau veiwekani vata kei na italatala. Au goleva kina na Cakacaka na wase e ono ko tiko oqo. Era tara tiko vakalailai na qase levu vakacegu. Io, na gauna au sa lai vakekeli tu kina, au qai raica e dua na cakacaka titobu e sega me na vakekeli tale kina. Me da vakekeli tale kina, me da kila na bibi ni cakacaka oqo vakaitalatala. E lai yaco sara na noqu vakekeli niu lai raica na constitution ni noda lotu. Sa lauta sara ga na mataqu ni sa vaka e yali tu na cakacaka oqo. Rogo levu tiko na kena rorogo, ia na noda constitution sa yali tu kina. Ni o ni rogoca tiko na nodra vosa na turaga na qase levu i Vuke, na ka sara ga ka lauta toka na lomaqu na yaloqu, e vaka era sa tekivu cauraka tiko mai. Era sa tekivu cauraka tiko mai. Na gauna me ra qai talanoa tiko kina, sa vaka me lai luluvu tale tiko na lomaqu ni dua na vanua sa coba kina na mataqu. Sa sega vakadua niu qai via biuta laivi tiko. Ia niu sa lai cakava, au rawata kina na noqu masters. Au vakavinavinaka ni ratou kauwai tiko yani, ni ratou rogoca niu a volavola kina meu bau mai veivuke tale ga. Io, vaka vei au, e na ka kece ga au a volavola tiko kina, levu ga na ka e dau vakatu vaqo na kena itukutukuni. Levu vei keimami volavola ga, shelf-taki. Era tu ga mai na library. Sega tu ni dua na vanua me na lai vakamatanataki kina na cakacaka koya era volai tu ya. Ia au vakavinavinaka ni na vanua e coba toka kina na noqu vakasama, na yaloqu, na lomaqu. Au nanuma tiko ni dua na gauna na qai vaqo. Noqu vakabauta, noqu tatadra taucoko. Era sa ra vakarautaki na turaga na qase levu i Vuke na nodra tatadra me sema sara ga vakavinaka kei na vanua e coba toka mai kina na noqu tatadra. Eda vakabauta ni sa kena gauna sara ga vakavinaka oqo. Na ka kece era tusanaka tiko nikua, na vanua sara ga toka kina na noqu vakasama. Kevaka e dua na gauna me dua mada na ka e rau rawa ni cakacaka vata kina, me matanataki sara na nodrau cakacaka vata, na cakacaka vakaitalatala kei na cakacaka vakatuirara. Sega tiko ni laurai rawa ya. Vaka e dua tiko na tiriloki levu e yaco tiko. Dua ga na, kevaka e rua na yava, e dua vei rau na yava e leka tiko. Sa na sega ni rawa ni cici sara tiko vakatotolo. Sa na sega ni rawa ni rawata tiko e levu na ka. Baleta ni cava? Ni leka tiko ya, dodonu me rau a tu vata sara tu ga. Vaka e dua na bolebole levu e tiko i loma. O ni na raica tiko niu na qai goleva na siga nikua. Qo au kauta ga mai na noda so na vuli sa golevi tiko yani. Sa golevi tiko ena nomuni vica na veiwasewase. Sa ra goleva tiko kina na qase levu e Vuke, na tatadra tu me baleta na noda lotu ena vuku ni rua na yabaki qo. Au biuti rau tiko na itaba qori me yaloyalo tiko ga ni nodrau lululu toka na italatala vata kei na tuirara. Me rau tiki ni veitalanoa, e rau tiki ni cakacaka vata ena cakacaka qo. O ni rogoca tiko na nodatou vunau ena mataka nikua se na vakasama vakayalo. Sega ni dua e tiko i cake, cecere cake, sega ni dua e uasivi sobu. E dodonu me rau a tu vata tu ka rau cakacaka vata ena cakacaka qo. Qori na iyaloyalo ni noda ivavakoso. Io, baleta ni vaka toka qo na noda, ko na vosa qo na elevating the church to another level. Na taro au taroga tiko, to what level? I vei na level ya, na level cava? Na level cava? Au vakataroga tiko, i vei na level ko meda yaco ya, i vei na another level? Na level cava eda tu kina qo? Taro ya au taroga tiko. Au lai sauma rawa tiko na taro qo ni gauna au lai wilika kina na noda lesoni. Koya eda wilika tiko qori. Au vakabauta ni o ni, kevaka e tiko na nomuni iVola Tabu, ni vakawilika tale toka mada ko na Cakacaka na wase 6 qo, e. Au qai taura rawa tiko qo ni o ni a sa goleva oti na yabaki sa oti. Au vakavinavinaka ni keirau a sa bau veivosaki rawa vakalailai vata kei na turaga na qase levu e Vuke. Au mani bera ni nodra qai lako tiko yani, e. Na va na matanivuli qo, na va na matanivuli qo, ko e toka qori. Na tubu ni lewe ni matanitu ni Kalou, dina ga ni datou sasaga tiko na lewe ni lotu. VakaIvola Tabu, keitou na biblical study, keitou sega ni rawa ni lai raica sara na vavakoso, me keitou raica rawa mada na ka e tiko ena iVola Tabu. Keitou na vagataka ga na vosa e tiko ena iVola Tabu. Keitou taura toka na vosa ya, e? Na tubu ni lewe ni matanitu ni Kalou ena nodrau cakacaka vata na tuirara kei na italatala. De lakolako eda se biuta tiko na vosa oqo na tubu ki na gusudra na italatala, baleta ni o ira tiko vei ira na dau ni veivakalotutaki. O ira ga mera veivakalotutaki. De lakolako e tiko i kea na noda vakabauta me qai rawa kina ko na tubu e tiko i cake. Io, e le tiko ni vuli oqo, noqu volavola au a vola. Kevaka e rau na tu vata o rau na rua oqo, na qai rawa na tubu ko datou saga tiko i cake oqo. Na tubu ya, e vaqo. Talatala plus tuirara, tuirara levu, tuirara kece ga o ni kila tiko, sa qai equals na tubu. Ya na noqu sosoqoni. Kevaka ena lutu tiko ina fika oqo na tuirara, na tubu ya datou na sega ni kunea rawa ena dua na gauna. Tubu ni lewe ni lotu, se tubu cava ga datou vaqara tiko. Ya na noqu ile tiko ni noqu a volavola. Na tubu, vakaraitaki tiko ni tubu na vunikau. Na teitei qo, raica qo, o ni rogoca tiko ni sa vakavinavinakataki tiko na cakacaka o ira na marama ena cakacaka vakatuirara. Au sa mani biuta tu kina na marama qo. Me datou inclusive toka, ni datou kila ni cakacaka qo era kacivi tale ga kina na marama. Qo e sega ni rau veiwatini. Ia kevaka o ni via raica me cakacaka tale ga ni veiwatini, donu vakavinaka. Ia na inaki ni taba qo, kevaka e vinakati na tubu qo, talatala, tuirara rau toka rau rua qo. Sa wili tu kina na cakacaka vata ni turaga kei na marama. Au vakayagataka na vosa oqo na veiqaravi ena tepeli, au kauta mai ena Cakacaka na wase 6, ka tiko qori ena nomuni lesoni ko ni wilika tiko qori. Na veiqaravi ena tepeli na kena vosa vaKirisi, ka wiliki tiko ena lesoni ya e tiko qo. E tiko na Cakacaka na wase 6 tikina e 2. Ko na vosa ko toka qo, kena icavucavuti vaka, rawa ni wilika rawa toka i ra qo. Trapezais. Ena vosa vaKirisi ko toka i cake qo. E a na kena vosa na teveli. Koya na diakonein qo, ko toka i ra qo, na veiqaravi, na serve ko tiko qo. Na serve. Kena ibalebale, veiqaravi ena tepeli. Veiqaravi ena tepeli. Veiqaravi, to serve, na teveli, e dusia tiko na cava na ibalebale ni teveli? Ni raica cake? Ni tukuna na teveli keimami bolea na kakana, na ilavo, na iyau. Teveli tale ga na baqe ena gauna, ena vakasama ni gauna ya. Na vakasama ni gauna ya, e baqe tiko. Kena ibalebale, o koya tiko ena yasana oqo, koya na seva tiko ena yasana oqo, e baqe, e wili tiko me baqe. E lai maroroi kina na iyau. Oqo na vakasama sara ga kevaka eda lai vakilia na kena, na dictionary vakaivolatabu. E volai sara tu ga kina na vosa oqo. Ni gauna e tukuni kina vaqo na vosa na teveli, e kena ibalebale sara ga oqo. Kena ibalebale, ni ra sa tu vaqo, na ka e yaco mai vua na teveli, na kakana, na veimataqali iyau, se na ilavo. E mai kumuni na teveli ya. Ia, ni tukuni tale ga na teveli, kena ibalebale na baqe. Ni da lai vakaroroi ilavo, kena ibalebale tiko i loma na vakasama ni cava? Mamaroroi kei na vakatoburi. Tiko i loma na vakasama ni maroroi kei na vakatoburi. Okay? Au sa toso tiko ga, kevaka e dua e qai via taro, laveliga ga mai, e? Laveliga ga mai. Ni ko sa tiko ga na vakasama ni veiqaravi ena tepeli, tou lesuva sara na iVolatabu Makawa. Toro toka ga na vosa na vola veiqaravi ena tepeli, tou lesuva sara na iVolatabu Makawa, e? Na iVolatabu Makawa, e tolu na ivakarau ni veiqaravi au kauta rawa mai kina. A sema tiko ena veiqaravi ena tepeli. Dua, veiqaravi vakaLivai. O ira na Livai. Kena ikarua, veiqaravi vei ira na dravudravua. Kena ikatolu, na dau veikidavaki. Dau veikidavaki, e? Tolu ya, ia, tou raica mada na kena imatai. Na veiqaravi vakaLivai, veiqaravi vakaLivai, e kau mai na imatai ni, tiko mai na Lekutu, wase 3, tikina e 5 kei na tikina e 10. Raica toka na iyaloyalo toka qori. O ira oqo kevaka da na lai vakawilika na ka me baleti ira, dua, era qaravi koya, na vosa e vakayagataki na qaravi koya, o Eroni, Eroni na bete. Era lesi na Livai me ra qaravi koya. Beka oqo na vanua au nanuma tiko ni lai yavutaki tiko mai kina na noda dau qaravi ira tiko na cava? Na italatala. E lai lako tiko mai ke. Kena ikarua, era qarava na nona cakacaka. Se me ra tokona na cakacaka ni bete. Vanua ka ra lai yavutaki tiko mai kina na noda cakacaka vata tiko keda, e? Okay? Era qaravi ira na nona veiwekani. Qarava na nona cakacaka, era qaravi ira tale ga na nona veiwekani, wili kina na nona vuvale. E tiko ina, oqo na vanua era cakacaka kina na Livai, ka datou sema kina o kedatou. Kevaka eda qai lai wilika na imatai ni kena cakacaka ni soqosoqo taucoko, e? Cakacaka ni soqosoqo taucoko. Raica na vanua rabailevu datou sema tu kina. Tou lai wilika na imatai ni veigauna. Era qaravi ira na luve i Eroni. Veiqaravi na vale i Jiova. Veiqaravi na loma ni bai kei na kena taba ni vale. Kei na kena vakasavasavataki na ka tabu kece ga. Veiqaravi kece ya, e nodra tu na tuirara. Koya eda dau biuta kina na tuirara ni valenilotu, me ra qarava tu na ka me baleta na valenilotu. Tuirara ni vakayakavi ni turaga. Ira kece oqo era sema tiko kina cakacaka vaka-Livai. Ko era tokona tu na cakacaka vakabete. Era dau toka voli ga na valenisoro, era tokona tu kina na kena toso tiko na cakacaka vakabete. So, mai na iVolatabu Makawa, na cava na veiqaravi ni tepeli, da taura ni raici ira ena vakasama ni cakacaka vaka-Livai. Na kena ikarua, na veiqaravi vei ira na dravudravua. Ko ni dau kila tiko ni veivosakitaki na iyau e kumuni, o ni sa dau rogoca eso na vuli ni soli katini, na ikatini e baleti ira tale ga na dravudravua. Sega ni sega, sega ni sega, kevaka e dua e vunautaka tiko na ikatini, kau i valenisoro, e dodonu me tiko tale ga na iokokoko me baleti ira na dravudravua. Ia na noda veiqaravi tale ga na cakacaka ni veiqaravi ena tepeli, ni sa yaco mai na iyau ya se na magiti e dau kacivi, e kacivi tiko ena vuku ni nodra lai qaravi na dravudravua. Kena vosavosa e tiko, kevaka e tiko na dravudravua. Kevaka e tiko na dravudravua. Kakua ni vakaukauwataka na yalomuni, kakua ni qumia na ligamuni. Au kerea mo ni na wilika, e? Kevaka o ni wilika rawa tiko, kerekere mai cake, rua, tolu. Na ikarua, ni veiqaravi ena tepeli ni sa yaco mai kina na ka era yaco mai kina. Ia mera nanumi na dravudravua. E cava e yacana tiko na gauna oqo? Tiko leqa? Cava sa yacana tiko na veiqaravi oqo na gauna oqo? Bula raraba. Bula raraba, e? Kila na gauna au a vola kina na noqu thesis, na ka e tukuna vei au na noqu supervisor, taroga au na noqu supervisor. Ei, ratou na sega ni vaqaqaroki iko na nomu liuliu ni lotu. Baleta sa rui kaukauwa na ka au biuta tu kina. Dua vei ira oqo, na noqu sa tukuna tiko, kevaka e koya oqo na vanua a tauyavu kina na cakacaka vakatuirara, ia na cava na vuna edatou sa biliga tu kina vakatikitiki na cakacaka ni bula raraba me lai tu tani mai, tu tani tu na cakacaka vakatuirara. Kevaka o ni na lai wilika tale ga na Cakacaka wase 6, koya tiko na iVolatabu, tou na qai goleva tale i muri. Ya sara ga na vanua ga tekivu kina na bula raraba. Ni tou rawa tiko, e? Edatou sa biliga tani tu e dua na itavi bibi e dodonu me a nona tale tu ga na tuirara. Kena ibalebale na ka au via kaya tiko qo. Kevaka edatou sa veitalanoataka na veivosaki ni cakacaka vaqase levu, vei au, na noqu vakabauta, na kena liutaki na cakacaka ni bula raraba e nona na cava? E na noqu ile tiko au a vola na noqu thesis. E? Ia ena tu ga i kea, kevaka ena sega ni, kevaka e sega ni, ena volai tu ga vaya, kevaka e sega ni cakacakataki. Ia, e tiko sara ga i lomaqu na yaloqu, baleta niu lai wilika tiko mai na kena vaivolatabu, e? Au wilika tiko mai na kena vaivolatabu. Kena ikatolu. Kena ikatolu. Nodra cakacaka na dau veikidavaki, kau mai na Vakatekivu 18:1 ki na 8. Ni kila na italanoa ni cava qo? Nona kidavaki ratou na lewe tolu o Eparama, e? Ni bera ni qai kama o cei? Sotoma kei Komora. Tou raica mada na vakarau ni veikidavaki, e? Kevaka o ni lai wilika na vosa e vakayagataki tiko, e raica na vulagi, e raica, e? Tou tu yawa mai sa raica. Na cakacaka vakatuirara, se na cakacaka na teveli qo, sa dua na yaloka ni mata vinaka tiko vei kemuni. Yaloka ni mata vinaka. Ni kila vinaka o cei me vakaitaukeitaki. O cei e dodonu me ciqomi. O cei e dodonu me kidavaki. Au vakayagataka tiko na vosa oqo, na dau veikidavaki. Ya na vuna au a kaya kina i ke, na nomuni cakacaka ga sa caka tu vei keda na mataka nikua. Da vakavinavinakataka ni yaco tiko vei keda na veikidavaki. Kena ikarua, e cakava na nona veitavaki. E cakava na nona veitavaki o Eparama. Cakava tale ga na nona cakacaka ni vakarokoroko. Cakava na nona cakacaka ni vakarokoroko vei rau, sa qai sureti rau ki vale. Sureti rau ki vale, lai cakava vei rau na cakacaka ni veikidavaki. Vei keda e Viti, na noda veikidavaki e caka vakacava? Koya kilai levu tu na isevusevu. Ia vei ira na Jiu, ni rawa ni vakasamataka na cava a caka i ke na veikidavaki qo? Dua na bese ni wai me lai vui na yavadra, sa veikidavaki vei ira. E? Sa biu yani tuba na dust ni taubale mai na desert. Kidavaki me ra sa curu ki loma. Ke sega ni sava na yavamu, ko iko tiko ga i tuba, nomu dust ni duka ni nomu lako mai ya, drau tu vata ga mai ki tuba ya. Ni sa sava ga na yavamu, ko iko sa rawa sara ni lako i loma. Na veikidavaki a vakayacori vei iratou na nona vulagi. Veivakacegui, e lai vakacegui iratou. A vakayacori tale ga kina na veivakani kei na veivagunuvi. Oqo na cakacaka na dela ni teveli, na veiqaravi na dela ni teveli. Ni goleva lesu na veiqaravi na iVola Tabu Makawa. E tolu na ka lelevu ka ratou tu kina oqo mai na kena lesoni datou sa goleva oqo. Au sa toso tu ga, e? Vola Tabu Vou, na iVola Tabu Vou. Dua, rua, tolu, va. Va na kena au taura rawa mai. Na vosa eda vakayagataka tiko na diakonia. Diakonia na yavu ni vosa. Sega ni vakayagataki na vosa oqo ena Cakacaka wase 6. Ia o koya e yavu tiko ni vosa, e? E yavu tiko ni vosa. Kena ibalebale kevaka eda vakayagataka na vakaloloma, na yavu ni vosa na loloma. E? E vosa sema ga na vaka. Kena ibalebale na diakonia, koya e semati iratou kece na veivosa ko ra tu ya. E yavu tiko ni vosa o koya, koya e toka vaqo i loma, e? Okay. Na iVola Tabu, o ni na raica oqo ni lako tu ga, takoso tu ga mai ko na vosa oqo, e? Diakoni. E va, dua, o ira era veiqaravi ena teveli, era cava? Era lewe tu ni matanitu ni Kalou. E? O ni na qai raica na kena veimataqali ko ni a rogoca tiko na vunau nikua, vakasinaiti na Yalo Tabu, tauvi ira na vuku, e? Ia oqo, baleta ni ra cava? Era lewe tiko ni matanitu ni Kalou. Kena ikarua, era dauveiqaravi. Era dauveiqaravi. Kena ikatolu, era dau vakamalumalumutaki ira. Kena ikava, era dau veivota. Era dau veivota. Me vaka sara ga ni ra sa tiki ni yago ena loma ni veika, itavi kece e qaravi, ni ra tiko na tiki ni yago, o ira nodra itavi tiko na dauveivota. Ka yaco mai, qai nodra cakacaka na veivotayaka, na vanua me dodonu me votai kina. Ya na ka e volai toka na iVolatabu ni cakacaka na dela ni teveli. Kena imatai, era lewe ni matanitu ni Kalou. Au kauta mai na Luke 22, 28 kei na 30. Au kerea ke ra dau wilika na tiki ni iVolatabu toka qori. Mo dou kana ka gunu ena noqu tepeli, ena noqu matanitu, ka tiko tale ga na itikotiko vakaturaga. E? Kaya na Turaga, ia kau sa solia vei kemudou e dua na matanitu me vaka sa solia mai vei au ko Tamaqu. Au sa solia vei kemudou e dua na matanitu. Na matanitu e vakatokai tiko me matanitu ni Kalou. Kevaka e matanitu ni Kalou, ena kena vosa vavalagi na kingdom, matanitu, matanitu. O cei kena tui? Jisu, koya ga sa solia tale tu. Koya ga sa solia tale tu qo. E? Au sa solia, me vaka sa solia mai vei au ko Tamaqu. E? Au sa solia vei kemudou, me vaka sa soli mai vua koya sara sa solia tale vei. Kena ibalebale o keda me soli rawa toka vei keda na isolisoli ya, ni lewe ni matanitu ni Kalou. O ira oqo, era sa kacivi tu ki na cakacaka ni veiqaravi ena tepeli. Veiqaravi ena tepeli, e? Kena ikarua, era dau veiqaravi. Era dau veiqaravi. Na vosa sara ga e vakayagataki toka na iVolatabu ya, era dau veiqaravi. Na Luke 22, tikina 27. O cei vei rau sa uasivi cake? Tarotaro tiko na Jisu, e? Ko koya sa tiko me kana, se ko koya sa dau veiqaravi? Ko koya sa tiko me kana, ne? Ia koi au, rogoca na nona sau ni taro, ia koi au, kau sa tiko vata kei kemudou me vaka e dua sa dau veiqaravi. Taroga tiko ga o koya vei iratou na taro, de lakolako tiko na nodratou vakasama, e uasivi cake o cei? Koya e kana. E? Koya taroga tale kina o koya, taro vakarua tale o koya. O koya sa tiko me kana, ne? Ia kevaka o koya oqori na ivakaro ni nomudou vakasama, ia dou rogoci au. O yau, o yau Jisu. E? Au sa tiko kei kemudou me vaka e dua sa dau veiqaravi. E? Kena ibalebale na veiqaravi ena tepeli ya, eda muria tu kina na we ni yava i Jisu ena itutu vakadauniveiqaravi. Ena Joni 13:1 ki na 17. Tiko kina na cakacaka ni veivuiyava. Au vakatoka me oqori na itutu ni nona vakamalumalumutaki ko Jisu vei iratou na nona tisaipeli. Rawa ni da vakatoka me dauniveiqaravi, eda vakatoka tale ga na nona sa vakamalumalumutaki koya. Na itutu cecere, tutu dokai, e tu kina, ia sa cuva sobu me vakamalumalumutaki koya. E vuya kina na yavadratou na nona tisaipeli. Kevaka dou sa kila na veika oqo, dou sa kalougata, kevaka dou sa kitaka. Kena ibalebale, era talai tiko ya, o ira na nona italai, era talai tiko me ra lai kitaka sara ga na ka ga e cakava tiko na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Kena ikava ni iyaloyalo ni veiqaravi ena tepeli, era dau veivota. Era dau veivota. Era dau veivota. Vica li na kaloko na ti, 11. Okay. Era dau veivota. Oqo e muria na vakasama tiko na imatai ni Korinica 12 ka da lesoni tu kina na mataka nikua. Na veitiki ni yago ya, e? Baleta ni basika mai ke na vosa oqo na diakonia, ko na dauveivota oqo. E? Roma 12, tikina 17. Se na dauveivota, me da ia na veivota. Se ko koya sa dau vakatavuli, me vakavuli tiko. Raica oqo e rua na ka e rau, dua na ni vakavuvuli, dua e qasenivuli, ka dua e dauveivota, e. Ia o ira oqo, e rau biu vata me rau dua ga na tiki ni yago. Ka tiko oqo ena lesoni oqo. Dua ga na tiki ni yago. Ena kena qai vola o Paula vei Korinica, ko qai volavola tiko yani baleta ni ra sa duidui tu vaqo na lotu. Veimatalotu ra sa duidui tu, e. Sa rogoca, kevaka o ni na rogoca tiko na imatai ni Korinica, e vaka tu oqo. Ia ko yau kau sa sega ni vosa rawa vei kemudou me vaka vei ira era sa vakayalo, me vaka ga vei ira era sa vakayago. Au sa sega ni vosa rawa vei kemudou me vaka ni vaka eso vei kemudou sa lai tukuna tiko, au sa nei Paula, ka au sa nei Apolosa, ka au sa nei Kifa. Na duidui sara ga ra sa tekivu tatawasawasa kina ya, qai sasaga tale ko Paula me vakaduavatataki ira. Koya, koya e vosa tiko kina o koya ena imatai ni Korinica. A qai tukuna kina vaqo o koya. E rawa vakacava me tukuna ko mata ni o ratou kece na veitiki ni yago oqo e sega ni tiki ni yago baleta ni ratou sega ni rawa ni rai? E rawa vakacava ni mata na yago taucoko? Sega ni rawa ni mata. Ko na ka me cakava na liga na sega ni rawa ni cakava o mata. Ko na ka me cakava o daliga e sega ni rawa ni cakava o mata. Ena sega ni rawa ni mata na yago taucoko. Sega ni rawa tale ga ni daliga na yago taucoko. Sega ni rawa ni rogo tu ga ko yava. O yava, kena ibalebale me taubale. Liga me tatara ka tu na ka me cakava. Daliga me rogo ga, na mata me rai ga. Sa dui tu na itavi kece oqo eda dui qarava. Koya qai dua vata kina na veitiki ni yago. Dua vata kina na yago. E dua bau ga, sa qai uasivi cake kina ni sa dua bau na ulu ni soqosoqo lotu se na ulu ni yago ya ko Jisu Karisito. Kena ibalebale, koya na vakasama tiko oqo. Kevaka o dau veivota, se na itavi cava o qarava, o ratou qarava tiko mai na itavi ya, kedatou qarava tiko na itavi oqo, edatou tu vata tiko ga na cava? Dua na tiki ni yago. Edatou tu vata ga kei na tiki ni yago. Oqo kevaka o ni na lai wilika na imatai ni Timoci 3:8 kei na 13, e tu sara ga kina na vosa na tuirara. Ratou sa vola sara ga na dua ni volavola. O ratou na vavakadewa, ratou sa vola sara ga na vosa na tuirara. Ena cakacaka, vosa vata tiko ga, na vosa vata tiko ga koya e vagataki na ka na diakonia. Vosa vata, io, e sega ni se vagataki na vosa na tuirara. Kevaka o lai wilika na Timoci, sa volai sara ga na vosa na tuirara. Sa volai sara ga na vosa na tuirara. Io, vosa vaKirisi, e tautauvata tiko ga koya vagataki tiko na Cakacaka. Cakacaka wase 6. Ko dou raica tiko mai cake, e? Same word. E? Vosa vata ga, e yavu ni vosa vata. Na gauna ga qai mai volai kina vei Timoci oqo, sa ra vakatokai mera tuirara. O ira sa vakatokai mera tuirara, e? Mai na kena vakadewa beka se tiko na Cakacaka, se volai vaqo na veiqaravi ena tepeli, ko na diakonein trapezais. Veiqaravi ena tepeli. Ia na gauna qai lai vagataki, vosa vata ga na diakonein tiko ya na diakonia. Qai lai lako vei Timoci, sa volai sara ga na tuirara, na vosa na tuirara. Koya oqori, koya tiko oqori, ni qai vola o Paula vei Timoci, sa vola sara tu ga. Tuirara me yaloqaseqase, kakua ni veivakaisini, kakua ni dau qarava na iyau vakasisila, taura mautu na ivakavuvuli, vakatovolei ka sega ni cala, dua ga na watidra, lewai ira vinaka na luvedra kei na lewe ni vuvale, tubu cake me tukuni Jisu. Ya na ka dodonu me tu vei ira na tuirara. E? Sa donu ya tavale? Tuirara mai Voto oti oqo, na tavalequ. Na lakolako e vica tu na watina, me vinaka me. Vinaka me qaqai rawa oqo turaga na qase levu veivuke. Io, au lesuva tale, tou sa gole oti na lesoni na mataka nikua. Ena neimami dau volavola, keimami na vaqara na cava na leqa. Na problem. Keimami na qai saga me keimami walia. Na noqu problem ka toka oqo, na leqa sara ga ena veiqaravi ni tepeli. Na veiqaravi sara ga ni tepeli ka noqu leqa. Veiqaravi ni tepeli ya, na gauna sa tu kina na kakana, sa rai tiko yani o ratou na vavakoso. O ratou na ivavakoso, na ka ga e tukuni vaqo, na ivavakoso vosa vakaIperiu kei na ivavakoso vosa vaKirisi. E? Rua na ivavakoso, those who speak Greek language and those who speak Hebrew language. E sega ni tukuni vaqo ni ra Greeks or the Hebrews. E rawa ni ra vosataka ruarua na vosa. Ia na ka ga e tukuni kina na noda lesoni ya, ni o ira ga era vosataka na vosa ruarua oqo. Sa mani sega ni rawa sara ni dua e tukuna kai Kirisi se kai Iperiu. Tukuni ga ni o ira era vosataka na vosa ya. Na duidui koya tiko ya, eratou qai raica tiko yani ni wasa tiko na magiti, na iyau, na ka e yaco tiko e dela ni teveli. Sa vaka e levu cake tiko na ka e okooko e votai tiko vei ira na yada ni Iperiu. Ka lailai na ka e votai vei ira na yada ni vosa vaKirisi. De lakolako ira beka na kai matanitu tani. Baleta na vosa vaKirisi, it's a common language to the whole Roman Empire. Ena gauna ya. Sa Roma, sa matanitu qali vakaRoma tu ena gauna ya, ia era vosa tu ga vaKirisi. Baleta se qai rawai oti sara ga na matanitu vaKirisi, se tu ga i loma ya na nodra vosa. So, kena ibalebale, era ni ra kai matanitu tani, era sa vosataka kece tiko na vosa vaKirisi. Io, sa ra qai lai vosa vei iratou o Pita, ratou kece na apositolo, ratou tukuna, keitou sa raica tiko ni qo e dua na ka. E wasei tiko ga na nodratou, wasei tiko ga vakalevu o ira na Iperiu, ka vakalailai tiko o ira na kai matanitu tani, meu sa vakayagataka mada ga na vosa ya. Mai na leqa e yaco ya, na leqa ena teveli, sa ratou qai vaqara na kena iwali o ratou na apositolo, ka caka tiko kina na veidigitaki, eratou digitaki kina na lewe vica? Na lewe? Au kerea ke datou cavuta vata kece tale. Rua, tolu, lewe vitu. Taucoko vitu. Baleta ni au vinakata me datou vakadeitaka qo, I want us to confirm this, because this is where Tuirara began, eh? The work of the Tuirara began. Na vanua oqo e tauyavu tiko mai kina na cakacaka vakatuirara. Dina ga ni ra tu na kena yavu. Ia na vosa sara ga oqo ko na deacon, diakonia, eratou vakayagataka tiko na nodatou qase na Katolika vata kei na Anglican na diakona. So era vakayagataka na diakonia, so era vakayagataka na diakona. Kedatou, tou sega ni vakayagataka ruarua na vosa ya. Kedatou, tou vakayagataka tiko na vosa na tuirara. Kedatou vakayagataka na vosa na tuirara. Au na qai lai goleva tale ga na koya na kena ya. Na noqu ile tiko qo. Ni via vinaka na veiqaravi ni vosa ni Kalou, veiqaravi ni vosa ni Kalou ko tiko vei iratou na italatala, ratou na apositolo. Pita. Na ka qai kaya vaqo o Pita vaqo. Ena sega ni rawa ni keitou vunautaka tiko na vosa, keitou qarava tale na teveli. Ena yaga me datou sa vaqara mada e vica tamata vinaka, tamata vuku, vakasinaiti ena Yalo Tabu, me ra sa qarava na teveli. O keitou, me keitou sa vakanamata tiko ga na kena vunautaki na vosa ni Kalou. Na vosa e vakayagataki, qai mai vakadewataki na vunautaki ni vosa ni Kalou. Ia na vosa vaKirisi e tiko kina na qaravi ni vosa ni Kalou. Rogoca vaqo, qaravi ni vosa ni Kalou, qaravi ni teveli. Na vosa ruarua e rau vakayagataki tiko kina. Na gauna ga eratou vakavakadewa kina, ratou qai vakadewataka, vunautaka na vosa ni Kalou, qarava na teveli. Au na qai goleva tale na kena oya. Na bolebole tiko, na tubu, me tubu tu, na tubu tiko ga ni lewe ni matanitu ni Kalou. Tekivu na noda lesoni, ko ni na raica tiko, kevaka o ni raica tiko na Cakacaka na wase 6 kena itekivu. Tekivu tiko vaqo ni sa tubu cake tiko ga na wiliwili. E? Wiliwili ni o ira era sa vakabauta. O ira era sa lotu. E vakayagataki tiko na vosa o ira era sa lotu. E? Sa tubu cake tiko ga. Okay. Io, na ka, na bolebole tiko, ko tiko qo, na tiko ga. Na tiko ga ko sa yali tiko e Viti na gauna qo. Ko datou tu vinakata tiko qo, elevate. Elevate me rawa ni lako mai ko tiko ga. Na tubu a sa yaco mai na dua na gauna. Sa mai yali tiko, e? Ko datou sa admit taka ni sa yali. Ko na vuna datou sa vakayagataka kina na vosa na elevate. Me datou talavecaki tale, me rawa ni lesu tale mai. Na cava na kena vosavosataki tou a vakayagataka tiko na vica na yabaki sa oti? Restoring the image, e? Ko na restoring the image. Restoring kena ibalebale dua na ka e sa yali. I ke, vua na nodatou lesoni, ka sa tubu tiko mai, qai mai yaco na leqa ko, na leqa ko yaco ya. Na gauna e yaco kina na leqa ya, ni vinakati me maroroi ko na tubu qo, io me qarauni ko na leqa qo. Ko eratou digitaki, eratou tu kina na cava? Na lewe vitu. Ratou tu kina na lewe vitu. Wili kina o cei ko a qai tiko sara na Cakacaka wase 7? Sitiveni. Dua vei iratou na tuirara ya. E dua vei iratou na tuirara. Sa qai bau lai kacivaka tale ga na itukutuku vinaka. Naka? Qo na noqu ile tiko ni kevaka e vinakati me wali na leqa ya. Meda wilika na Cakacaka, wase 6, 1 ki na 7. Da vakayagataka na Sayawa framework. Dua na framework e tu qori. Kei na veitalanoa hermeneutics. Au sa na vakalotu tu mada ga na veitalanoa hermeneutics ya, dua tale na gauna o ni na qai raica ni lako cake. Io, au sa na wasea mada ga vei kemuni na vosa toka qo na Sayawa framework. Au kauta mai vei? Era lai vakaitavi yani vei keitou na Baker, na vica beka ga na macawa sa oti qo, kila sa qai rua beka ga na macawa qo. Na nodra veisureti na talatala Sekope Waqa. Ena vuku ni nodra vakaitavi, sa mai ra lai vakaitavi kina na qase levu veivuke. Era lai vakaitavi vei keitou. Ra veilakoyaki taucoko, o yau qai dua na vakadarodaro qai yaco ni vei au noqu itavi. Dodonu me kemudou lai vakayakavi na turaga yavoki. Au sa mani lako sobu qo, lai lotu ga na Baker. Au donumaka sara ni ra vakaitavi na turaga na qase levu veivuke. Ra raica vakavinaka tiko mai na qase levu veivuke ni ra qai vakaitavi tiko ga, sa ligaqu i ra noqu talevoni. Sa io toka na tabataba. Io toka na tabataba. Rairai na nanuma beka niu vagataka tiko na Messenger se cava. Ia qo au vagataka tiko na notepad ni noqu talevoni. Sa dua na ka e vuri mai vei au noqu vakasama. Au sa vola na vosa oqo na Sayawa. Sayawa framework. Niu raici qase levu, na qase levu veivuke, au sa raica tiko na iyaloyalo oqo. Era yanuyanu yawa eda dau vagataka tu. Na vosa ya, e? Era yanuyanu yawa. Bau via voleka toka ni volai na vanua au vakawati kina o yau. E tikina tiko, e? Keirau veikacivi na tiki. Io. Sa lai introduce taki tiko, era sa veikidavaki tiko. Era qai via talanoataka vakalailai na noqu isema o yau. Era veiraiyaki tiko mada ga o ira, se i vei o koya e vakamacalataki tiko. Keirau lai veivakamacalataki tiko, levu mada ga vei ira e sega ni kilai keirau tiko. Io. Au raici ira ena iyaloyalo ya, sa yawa. Qai ra lesu tu mai Amerika. Vanua yawa. Oti ya, era qai qase levu veivuke, era mai vunau tu vei keimami. Au raici ira kece sara ga vaqo i cake. Au qai vakatokai ira me ra sa yawa. Sa yawa. Ko na vosa ni qoroqoro dau tiko vei keda, e? Uu, sa yawa. Au biuti ira tu kina na turaga na qase levu noqu. Au qai vola i kea. Au tabaka sobu ga vaqo, au sa vola sara ga na dua na noqu framework ni cakacaka se na ka e rawa ni da wili vola kina. Qo e rawa ni da cakava ena noda wilika na noda ivola. Au a cakava kina e dua na noqu vola, na noqu PhD thesis. Ni vosoti au na noqu vavarau tiko mai oqo, takoso tu mai dua na itukutuku. Ni mataka meu sa na lai cakava kina na mock exercise ni noqu defend ni thesis. Koya ko ni rogoca tiko ni sa se bera tiko ni vakacavari. A kena ibalebale sa vo tiko ga e rua na ka, dua ni mataka, me yacova ni ratou qai biuta mai dua na date meu sa lai defend kina, sa na qai oti vakadua kina na cakacaka taucoko au a qarava tiko me baleta na noqu thesis. Tu vata kei na kena bolebole, au sa lai qasenivuli tu oqo, sa qai tiko me vakacavari vakavinaka. Na qai vakacavari ya, sa ni na qai rogoca ni sa qai vakacavari toka eso na vuli ka o ni a talai koya kina. Kerea saka na veivosoti ni sa mani balavu. E vaka tu oqo na iyaloyalo ni Sa Yawa framework. Na framework taucoko e vakayacori. E vaqo na kena irairai koya oqo, e? E na Sa Yawa, au qoroi ira kina. Ia na kena itinitini, na sa voleka, sa muri koya tale toka mai. Qai au kauta mai na Maciu na wase 4 na tikina e 17. Na Sa Yawa oqo, e sema tale tu ga kei na nodra vakasama na Jiu. Kevaka o ni vakasamataka tiko na nodrau veitalanoa o Jisu vata kei na marama ni Samaria. Dua na gauna ni nona leve na marama ya, qai dusi cake na ulunivanua. O ira neimami qase era a dau sokalou na veiulunivanua oqo. E buli tu mai na nodra theology na Jiu, nodra vakasama ni Kalou, e tu ga ena ulunivanua. Kaya kina na daunisame, au na ta cake kina ulunivanua, baleta na nodra theology e tu kina. E? Tu ga na ulunivanua, baleta ni a lai kau mai kina na cava? Vunau e 10. E na veimaliwai se na veitalanoa lai caka vata kei na Kalou, lai caka ga ena ulunivanua. E? Lai kau mai kina vunau e 10. Ia ko na vunau e 10 qo, mai biu ena loma ni kato, kato qo, sa tiko i vei? E lai kau sara kina valenisoro. Na Kalou vei ira e tu ga ina valenisoro. Na gauna sa lako kina, e tiko vakabobula kina mai Papiloni ko Taniela. Na gauna e masu kina, cava e dau masu vakacava o koya? Ko na katuba e qara lesu tale i Jerusalemi, lai tekiduru qai qara kina. Na cava e via tukuna tiko, na theology ni, nodra theology na Jiu ni cava? Kalou e tiko ga mai Jerusalemi. Ko na vosa ya au vakayagataka na sa yawa. Vei ira na Kalou e, ni ra lako vakabobula, e yawa na Kalou. Ni ra tiko i ra, e tiko ga mai na ulunivanua. E tiko ga mai na valenisoro. Era lako, era dau lako duadua. Era tu vei ira na vakasama oqo ni sa yawa. Io, mai na noda vakaraica tiko na Kalou oqo ni sa yawa, na imatai ni vunau me vunautaka o koya, ena Maciu na wase 4, tikina 17, ni kila na cava na imatai ni vunau a vunautaka o Jisu? Dou veivutuni, cava e tarava? Sa voleka. Raica ya na veibasai ni sa yawa koya oqo. Kena ibalebale, kedatou via decolonize-taka tiko, me datou deconstruct-taka, me datou basuka sobu mada na vakasama ni sa yawa koya eda dau tiko vei keda, oqo me dua na sa yawa vou oqo datou cakava oqo. Kevaka e qai dua na gauna me caka e dua na framework ni cakacaka vakatuirara levu, noqu vakabauta tiko ni datou na rawa ni bulia. Tou na vakananuma kina na turaga na qase levu e Vuke. Me na qai dua na gauna tou bulia rawa, tou na bulia tiko na loma ni framework oqo, na sa yawa framework, me ra na qai nanumi kina. Io, sa yawa ya, qai mai deconstruct-taka, basuraka sobu o Jisu, me vakavou ena vakasama ni sa yawa ya. Biuta tiko ga na sa yawa ena vakasama ni veivakarokorokotaki, biuta tiko ga i kea. Io, na gauna eda leqa kina, da kua ni biuta tu ga i kea na Kalou, da biuta mai. Ni o koya sa mai tukuna oti, sa voleka. Koya na vosa rau tiko oqo, ko cei vata kei na koya oqo e tiko na Aisea na wase 6. Na veimama ya, ko cei nona Kalou e taro tiko mai, ko cei meu tala, ko cei me na lako ena vuku i keitou, ko yau o cei? Kedaru, ko yau oqo, mo ni talai au. Levu tu na kena ivakamacala. Au via tukuna rawa ga oqo, baleta niu sa vakabauta tiko ni sa dua na isemasema levu sa caka tiko oqo. Na vanua sara ga e tiko mai kina noqu tatadra, era sa toka mai kina na turaga na qase levu e Vuke. Au nuitaka tiko ni da sa masulaka tiko. Dua na veivakarautaki levu sa vakayacora tiko vei keda na Kalou. Yavu dei se na fundamental principles of sa yawa framework, relationship, respect, veiwekani mai cake oqo, veivakarokorokotaki, veilaveti, ko na vosa ni sa yawa. Sa yawa. Sega ni kau tani ya. Veivaqoroqoroi, sega ni kau tani. Au sega ni via kauta laivi ya. Io, me na qai vakasamataka na gauna e leqa kina e dua. O koya tiko ya dodonu me siro sobu mai. Baleta na cava? A siro sobu mai o cei? O Jisu, e? Ke bale o keda veivakarokorokotaki. Ke bale e dua e vakalavelaveti keda cake tiko mai. O keda meda kua ni tu ga i cake ya. Na gauna noda siro, meda siro, me vaka a siro o cei? O Jisu. Tiko ga na gauna noda laveti, tiko ga na gauna meda siro tale kina. Sa kua ni sa tu ga i ulunivanua, da sega ni siro rawa tu. Ni taura rawa tiko, e? Taura rawa tiko. Okay. Veilaveti, na tu vata, ko na vakasama vakaviti, na kena philosophy, e? Kila na cakacaka kece na project taucoko e caka tu qo, project kece eda cakava tu qo, development taucoko e caka qo, e tu mai muri dua na philosophy. Philosophy tu mai dakuna. Ia eda sega tu ni vakasamataka rawa ni o keda tale ga na kai Viti, iTaukei, tu tale ga na noda philosophy. E? Na philosophy ni cakacaka vata, ni tu vata. O keda eda communal base, na ka kece eda cakava. And kena veibasai na philosophy kauta tu mai na Western, na individualism. Individualism, na nodra, ena philosophy vaka na Western. E? I ke, raici rau tu vata tu na rua qo. Dakudrau e tu kina dua na iwase levu, na vuvale, na ivavakoso lotu e tu dakudrau ya. E me rau tu vata tu, sega ni kola duadua. Me uasivi cake tu. E, sega ni kola duadua. Raica qo ni rogoca tu qo ni vosa tu ni dua sara ga e vakola tu, e. Ia au sa vinakata tiko meu sa deconstruct-taka na neimami itavi o keimami. Na vanua cava ko ni biuti keimami tiko kina. Vakacava na nomuni vakalavelaveti keimami cake mai, dodonu me keimami siro ga me vaka a cakava o cei? Cakava o Jisu. Okay? Au sa kerea meu sa na toso. Qo na vakarau ni noda wilika na text. Ko e tiko ena noda lesoni. Au kerea meu sa na vakalutuma qo. E vica sara na ka e tiko e liu, au na kerea meu na lai goleva rawa. Koya oqo. Au sa goleva ga koya oqo, baleta ni oti me sa na golevi na noda taro, e? E cei na vosa kau tukuna tiko mai cake, kau ni rogoci au niu sa cavuta tiko vakalevu, ka toka i cake qori. E dua e tiko na karua ni tikina, e E dua vei rau e tiko ena ikava ni tikina. Ia raica, diakonein, diakonia. Na logu tiko qo, ko ni dau rogoca tiko vakalevu na logos, na vosa. Okay. Service, raica na diakonia ko tiko i ra, service, se serving. Okay. Service, na TO, na to ya na of the. Of the word. Service of the word. Veiqaravi ena vosa ni Kalou. I cake ko na diakonein, veiqaravi ena tepeli. Tepeli ko na trapezites ko toka i cake. Ni taura rawa, e? Dodonu beka me S tiko sara i muri, a sa lai volai tu kina na Z. Trapezites. Veiqaravi ena tepeli. Na noqu ile tiko au qo. Kevaka diakonia ruarua, baleta na gauna au lai vakilai kina na ibalebale ni vosa na diakonia, ena vosa vakaviti sara ga, kena ibalebale na veiqaravi me vaka e volai, era vola toka e vica na dau ni volavola, o ira na vola, sa bau vola toka na dictionary vakaviti. Qo e vakatautauvatani kei ira na veiqaravi, kila na nanny, babysitter. Na vosa e vakayagataki vei iratou. O qai vakasamataka ni tiko e dua ka taukei ni cakacaka, taukei ni cakacaka, ka toka i loma ko na veiqaravi qo, ko na nanny. Cakacaka tu ga ko na isau, cakacaka tu na ota. You do this, you do that. You don't have a say. You do this, do that. You do whatever I say. Ko na veiwekani tu ya. E? Io, au qai taroga tiko na cava na vuna eratou cakava kina na dau ni vakavakadewa. Qo e sini qai vosa ga vakaviti, vakadewataka vaqo. Qo e se even from the English translation, from Greek to English translation, they did this. E? Veiqaravi ena vosa ni Kalou, na gauna qai vakadewataki kina sa vakayagataki na vunautaka na vosa ni Kalou. Ni qai vakasamataka ga, ko e dau vunau vaka e bibi cake tu, e? Bibi cake. Io, veiqaravi e vakayagataki tu ga vei koya e tu rara. Veiqaravi ena tepeli. Veiqaravi ena tepeli. Na ka e talei kina vei au qo, o Viti sa sega ni qai mai vakayagataka na veiqaravi ena tepeli. Sa vakayagataka na vosa na tuirara. Au vosoti au meu sa goleva mada e dua tale na slide qo. Qo, e? Tou raica mada qo. Tu, kena ibalebale na tu cake. Au sa wasea tolu tu ya. Tu, na i, o lako i vei, ni sa tukuni ga na i, kena ibalebale dusia na tamata se vanua, e? E? Solia vei cei, na i ko tiko ya, e dusi tiko e dua na vanua, dua na ka me o cakava, ia e caka vei cei, ko na i ya. E? Vanua, tu i rara. Au sa wasea tolu ya, e? Tu e vosa cakacaka, ka na gadrevi me cauraki vakavinaka na veika e caka kina. Tu ki cake se tu cake. Ena vosa e vakayagataka na qase ko Tuere. Tu kena ibalebale, the standing one. Au vakabauta sega ni o Tuere, se vola sara beka mai o, sa yali vei au na yaca, na vosota. Kena ibalebale na veiliutaki. Tu kena ibalebale na veiliutaki. E? Na i e dusia na vanua e caka kina na cakacaka. Na rara, ena loma ni koro. Keda kece na vakoro, we know what is rara. Ena vosa ka vakayagataka na qase ko Tuere, vala koya na village green. Na rara. Keda kece na lako mai na veikorokoro e tukuna na rara ya, e kena tui tiko ko cei? Ko Tuirara. Qo ena itutu vakavanua. Ena itutu vakavanua. Au sa kauta vaka na vuli qo ena vanua, so na vanua, se na vanua au vakatataro kina. Au sa qai kila ni dua na iwase levu vei keda e sega ni kila tiko ni Tuirara e kau mai na dua na itutu vakavanua. Na vosa qo. Baleta ga ni da sa sega ni qai rogoca tale nikua ni tiko e dua na itutu vakavanua, na Tuirara, sa mani da mai sega ni kila tu. Sa da sega tale ga ni veitalanoataka. Ia oqo e dua na itutu vakavanua, e tukuni ni vukevuke vei matanivanua. Au lako cake, kevaka dou na qai veivuke tale mai kina na mai na Buka Luka. Au lai cakava na vuli vei iratou mai tabacakacaka o cei mai cake. Eratou a dau wili tale tu ga ena, eratou sa vakaitalatala tu ka ni cake vakalailai. O ratou qai tukuna vei au talatala na itutu qori e tu i ke, sa sega ni yacana na Tuirara. Sa ratou kawaboko na kena kawa i ke, eratou se tiko mai ra. Yacana sara tu ga o Tuirara. Ia nona itutu ya. Ratou qai kila na gauna era sa bale kina na turaga na marama na Tui Waimaro. Ni dua na ka e cakava tiko matanivanua, dua tani tale na ka e cakava tiko Tuirara. Qo na italanoa qo lai taura mai. Meu qai vakadinadinataka kina, qo ko ira ivakadinadina ni itutu qo e soli mai na vanua kina lotu, era sa solia oti na turaga. Dua na isolisoli vakaciriloloma na isolisoli qo. Isolisoli ra dau cakava na qase, era solia ga ra guilecava, ra sega tale qai dau tu. Se, tiko qori keitou a solia yani vei kemudou. Koya na vuna da sa sega ni mai kila tu kina na gauna qo. Sa levu era sa lecava tu. Baleta ni ra sa solia ga ena yalovinaka. Soli sara ga vakavinaka. Sa mai tu kina na cakacaka vakatuirara kina veiqaravi vakalotu. E? Nodra itutu ira era dau kumuna na ka, kumuna, iyau, magiti, ra wasewasea, wasewasea tale, sa ra qai kacikacivaki. Wasewase kei butu. Wasewase kei butu. Wasewase kei, sa ra qai kacikacivaki tu. Na gauna era tu cake kina o ira, o ira era tui sara ga ni rara ya. Ya na nodra rara. Nodra rara ni kumukumuni kei na nodra wasewase. Nodra rara ya. Kena ibalebale, kevaka da raica na vakasama vakaviti, e sega ni gauna rau veiwekani kina na cakacaka vakaitalatala kei na cakacaka vakatuirara. Na gauna e dau nona itavi kina na tuirara, meda kila rawa, baleta ni ra qo na vanua sa toso tiko kina na nodra tatadra na turaga qase levu. Na noda kila na noda itavi. JD, na vosa vavalagi vakayagataki tiko, job description. Na gauna da sa dui kila kina na noda itavi, me wasei rawa mai na itavi ra qarava na italatala. Na gauna noda tu, meda tu. Kevaka era via takoso mai, sa rawa ni o tukuna vua, talatala, qo na vanua au tu kina o yau. O tui ni kena rara. Na gauna sa nomu buturara kina, o tu kina, sega tale ni qai dua e rawa ni yaco rawa mai kina. Sa rawa ga ni ka ni veitalanoa eso na ka. Io, ni sa gauna noda vakaitavi, so na gauna era takosova tiko mai, uabaleta tiko mai na cakacaka vakaitalatala, na cakacaka vakatuirara. E sega ni coka lesu tiko na vakasama ni cakacaka vata, se tu vata, eda taura ni tu vata kina, koya na qai kune kina na tubu kau dusimaka tiko mai, mai na itekivu. Ko ni na raica na Cakacaka wase 6, tiko kina na tubu. Na gauna e rau sa tu kina na lewe vitu, ni na rogoca i muri, qai tukuni tale vaqo ni sa qai tubu cake tale na wiliwili ni lewe ni lotu. O ira era sa lotu, tubu cake tale. Wili kina na nodra sa bau bale tale mada ga mai ko ira na dau vakadaudaui ira tu, ko ira na bete. Ena vakasama ni Vola Tabu vou, ya ko ira na dau legalistic tu na nodra vakarau ni veiqaravi. Era vakadeitaka tu ga na lawa ni lotu, lawa ni lotu. Sa yali tu e levu na vakasama ni loloma, e? Okay. Dua tale na vakasama ni wase 2 tale sa, koya na wase 3, koya qo na wase 2 ga, dua ga na tui. Tui o koya e tu vua na lewa, Lord of the Village Green. Village Green e dusia na rara vua ni qele. Tuirara, ena rara ni vota magiti, se na iyau. Tuirara ni lotu. Rau vakadonui vata na lotu kei na vanua, tekivutaki ena daku ni tuvai ko koya, lotu 1964. Ena dau lewa ga na vanua o koya me tuirara. Qo qai lai vakumuna mai vei iratou na qase. Era se qase levu kina na turaga na o Ratu Mo Volavola. Au kauta mai kina na itukutuku qo, e vica au vakatarogi ira, o Qase Levu Vakacegu, Laira Tabacaca, au bau lai vakatarogi tutu tale ga na gauna era se bula kina. Ena noqu a saga tiko na noqu pepa qo. Baleta ni era se talatala mai na taudaku ni tuvai koya na lotu. Bau lai taroga kina vua ni na cakacaka eratou cakava mai vua na tuirara levu mai Magodro, me ratou gunu penitaka na nona nona ivotavota. Ia sa nodratou cau tu mai na colo vei keitou. Matanivanua kei Tuirara. Ko na kena vakadewataki mai na itutu ya ni matanivanua, sa toki mai vua na Tuirara, ko sa mai Tuirarataka tiko na lotu nikua. Dua na iwase levu ni quality ko e maroroya tiko na Tuirara oqo, e lai kauta tiko mai na nona itutu na gauna a vukevuke kina vei matanivanua na itutu ya. Na gauna e qai mai sema kina na, e na vosa koto oqo, rabeta na turaga. Ko oqo, e? Ko toka sa oqo, rabeta na italatala, e? Ia kevaka o ni na rogoci talatala Laira Tabacakacaka ni sa vosataki keimami. A sini mai nomu iraberabe ni yaqona na Tuirara. Koya ena qai tu na so na taro e tiko i ra. Me datou na lai veitalanoataka me yacova na gauna e rawa ni da bulia rawa kina e so na ka me baleti keda, sema kina cakacaka vakaitalatala, ena yaga me so na ka sa na qai volai vakavinaka kei na constitution. Ni sa da goleva tiko na review ni constitution. Se tu i vei o keda? E? Me sa nanuma tiko na italatala sa nona iraberabe ga ni yaqona o Tuirara. Vakacava kevaka e dikevi vakavinaka na vosa oqo? E rawa ni levu na ka eda raica kina, e? Ena yaga me ni na qai vakasamataka toka. E, baleta oqo na vosa e vakayagataka o talatala Laira Tabacakacaka. E? Me vosataki keimami, a sega ni mai nomuni raberabe ni yaqona na italatala, na Tuirara, se rua na Tuirara levu. Sega ni mani tarogi sara vei ira me ra vakamacalataka na nodra itukutuku, ia sa rawa ni dua na vanua eda tekivu kina me da veitalanoa kina na gauna oqo. Ena vinaka me da veitalanoa kina se sega? Ia e levu tale na ka e tiko qori. Na votavota, na ciqoma, na soli, ko ra sa tiko i cake qori, e? Au kerea meu sa na cava toka i kea ena nodatou session qo, au sa na vakacavara toka i kea na noqu vakasama tiko ga, noqu vakabauta tiko ga ni ko ni na rawa ni goleva rawa na taro koya tiko qo. Koya oqo me datou na qai mai goleva ni datou lesu mai na gunu ti. Ena tiki ni nodatou veitalanoa, e? Era na qai veivuke tale tiko na turaga qase levu e Vuke, kevaka e so tale na taro. Ko oqo e sega ni taro ga me datou vakacavara ga i kina. Taro oqo, e taro tale ga rawa ni da kauta tiko me da lai kauta mai na kena isau ena vanua eda vakaitavuli kina. Na sa yawa framework ena sega ni kauta mai na nona itukutuku i ke ga. Ena vinakati na kena itukutuku me lai kauta sara ga mai vei ira na noda ivavakoso era tiko mai. Era tiko sara ga mai na koro. Ya na ka e cakava na sa yawa framework oqo. Ena sega ni dua na ka edatou mai soqona tiko kina, datou, kedatou ga oqo. Me datou nanumi ira era a tiko mai. E? Kevaka o kedatou sa yawa oqo, tou sa mai yawa toka i ke. Io, datou raici Jisu na cava a cakava. Mai na vanua datou sa yawa toka kina oqo, datou a cava tale, datou cava tale. Datou siro tale vei ira. Na sa yawa framework, me datou lai kauta mai na itukutuku. Baleta so na sau ni taro tiko oqo, me datou na lai kauta tale mai. Ko mada ga datou sa rawa ni kumuna rawa oqo, ke sa rawa ni vakadewataki tiko vei ira turaga na qase levu veivuke, kei ratou na nona komiti ni kena qaravi tu na itavi, me rawa ni, kevaka ena dua, volai rawa na kena ivola, o ni sa rogoca tiko na qase levu, turaga qase levu veivuke, kevaka e volai rawa na kena ivola, kei na so na vakasama e rawa ni vakavuria me curu ki na constitution, sa rawa ni kena tiki ni kena taro tiko yani qo. E? Datou rawa ni gole beka vakacava na kena golevi na taro qo. Keitou a nanuma tiko me qaravi vakawasewase. Na rawarawa ni o ni veitalanoa vakawasewase. Ni saumi taro, me sa saumi taro tiko mai vakawasewase. Se cava nomuni masaka? Sa veicurumaki tu qo, e? Oi, okay. Cava nomuni nanuma, wase? Break rawa mada? Break rawa? Lesu mai qai mai wase na noda wasewase. Au via cavuta na vakavinavinaka na nomuni vakarorogo, ni vosota sa balavu tale noqu vosa, sa karaki vosa tale. Io, au nuitaka tiko ni rawa ni da na qai wasewase na kena group, tou qai mai goleva na taro oqo me qaravi oti na noda gunu ti. Cavuta na vakavinavinaka ya, au sa solia lesu tale na gauna ki na noda veiqaravi. Da cavuta saka tiko na vakavinavinaka levu ena vuku ni veivakararamataki sa mai vakayacori tiko na mataka oqo. Sa da na vakacegu yani me da na lai gunu ti. Ni oti na gunu ti, sa da na qai lesu tale mai, da qai mai wasei vakava. Wasei vakava na noda group, meda dua na group e goleva e dua na taro. Karua ni group na goleva na karua ni taro, katolu ni group, katolu ni taro, kava ni group, na kava ni taro. Oti ya sa na qai soli tukutuku mai yadudua na va na group qo. Me tou mai rogoca kece, ke tiko na newsprint me na qai volai mai kina na nodra tukutuku. Ena taura ya me yacova yani na 12 na kaloko. Au sa sureta mada ga na turaga levu mai Nausori me masulaki na ti, ni oti ga qo da curu ga ni sa tiko ga qori na tende i tuba. Na ka sa ratou vakarautaka tiko na Wesley. Ni taura ga na cai ni ti vata na kena ti sa vakarautaki tu, ni tu wavoki ga ni keri mo ni vakayagataka ka taleitaka, marautaka veika e vakarautaki. Nausori. Sa da masu. Vakacagau saka tiko ga neimami tiko lako e matamuni na Kalou. Cakacaka o ni sa veikacivi kina, vinaka saka vakalevu na siga nikua. Vakarau saka tu na ivakarau, dau liga saka kina na wasewase Wesley ena neimami tiko qaravi saka tiko na nomuni tamata. Vinaka saka vakalevu na nomuni loloma, vinaka saka vakalevu na itikotiko vakaturaga, vinaka vakalevu na veiqaravi, liuliu ni wasewase, na turaga na Tui Ralevu kei na kena veiqaravi. Mo ni vakarokorokotaki, cavuti na masu ena vakarokoroko, vei Jisu neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni.